وصدق رسوله النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin kaum muslimin dan ayah sidang pengunjung dakwah yang berbahagia. Mari saban sari geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana bak malam nyoe Allah mantong neubri kesempatan dan kesehatan, meliputi akan rahmat dan karunia-Nya yang sabe-sabe Allah bri keu geutanyoe, walau pada diri pribadi geutanyoe kadang-kadang gohlom trok geutanyoe seperti apa yang telah Allah janjikan. Allah janjikan, yaitu sibarang kasoe nyang jiteupeue droe adalah makhluk ciptaan, wajéb iteusoe soe pencipta. Pakon na manusia, pakon geuciptakan geutanyoe manusia oleh Allah. Nyoe kheueh pelajaran dasar yang perlu kita pahami, bahwa kehidupan kita itu bukan terjadi dengan sendirinya. Udeb tanyoe kon jeuet keudroe. Seolah-olah kehidupan ini kita sedang memilih dan menentukan nasib kita yang sendiri. Kon meunan. Akan tetapi semua berjalan di atas ketentuan Allah yang Maha Kuasa. Maka sebagai manusia ciptaan Allah Subhanahu wa Taala, kita perlu menyadari bahwa konsekuensi dalam kehidupan ini apa? Apa tujuan penciptaan manusia? Peue atra geuyue lé Allah, peue takeureuja geutanyoe lam udeb dan ho tujuan udeb. Karena udeb nyoe na tujuan, Ummi. Tujuan udeb ialah semata-mata untuk taturi soe nyang peujeuet geutanyoe. Maka tidak salah bak malam nyoe dubna ka neubri umu lé Allah kepada geutanyoe. Na nyang umu 67, 76 ka umu. Tapi gohlom iteusoe soe nyang peujeuet geutanyoe. Nyoe berbahaya. Bagaimana halnya nanti geutanyoe tawoe bak Allah? Oh, watée neutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan kamu? Apakah mengenal Allah cukup dengan ucapan? Tidak. Harus ada pembuktian-pembuktian daripada nilai rasa dari iman yang geutanyoe miliki. Imanlah yang menghantarkan kita kepada makam ma'rifatullah. Sebagaimana dinyatakan, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Sibarang kata nyang ka iteusoe droe, maka insya Allah ka iteusoe soe Allah. Nyoe penting, Umi meutuah ayah berbahagia. Kehidupan nyoe ialah Allah yang menciptakan, Allah yang menjadikan. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menciptakan geutanyoe dan Allah menjadikan perbuatan nyoe. Maka dalam hal nyan, perlu kita sadari bahwa sudah terlambat manusia ini untuk lebih mengenal siapa dirinya. Óh ban ka tateusoe droe, ka tateusoe soe nyang peujeuet, yaitu Allah. Mubaroe na rasa teumakot kepada Allah, maka kita belajarlah ilmu tauhid, semata-mata belajar sifat-sifat Allah. Maka di akhé jameun nyang lagée nyoe rupa, ketika na sidroe-droe atau saboh keulompok ureuëng nyang menyatakan bahwa mereka sudah sampai kepada makam makrifah, ha, ka neudong yaitu bak makam hakikat. Tanyakan kepada mereka, ho rot taturi Allah. Meunyoe na nyang jaweueb kon melalui sifeuet 20 atau itikeuet 50, itu adalah dusta. Turi Allah teutap ngon sifeuet. Ha? Meunyoe kon ngon meulalu nyan berarti kon. Hati-hati. Pendangkalan akidah leubeh-leubeh di akhé zaman lagée uroe nyoe, nyoe akan lebih mencuat. Karena memang target mereka ialah nanggroe mulia nyoe. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang mantong cut-cut nyoe menjadi target mereka untuk pendangkalan dan pengkristenisasi. Dipeukristen, dipeumurtad, geupeudua. Nauzubillah. Ya, ini lebih hati-hati kepada kaum ibu. Umi lôn, hati-hati. Aneuk neujaga yaitu pada level pertama, lebih fokus. Karena yang dikhawatirkan oleh para alim ulama di Aceh itulah masalah akidah. Karena akidah gampang saja dia melayang dengan keadaan ekonomi terjepit. Asai ka meuseumpét ekonomi, mudah menerima tawaran-tawaran daripada lawan-lawan Islam. Nauzubillah. Ureueng chik lôn yang berbahagia, mandum kita sadari bahwa Aceh sedang tidak baik-baik saja. Walau takalon acara peringatan Maulid, acara apa saja yang kita lakukan, seolah-olah berjalan dengan lancar. Tetapi ada pihak-pihak di Aceh yang tidak menyenangi hal-hal yang lagèe nyoe, nyoe beutôi-beutôi droe. Na ureueng nyang hana seunang tapeugah Maulid. Nyang bahkan malam nyoe, kalau saya boleh jujur, nyoe na teungku lam lawan geutanyoe pengkhianat agama na. Ureueng nyang hana galak tapeugah meunoe-meunoe. Di Aceh jai that ka nyoe meusipreuk bijéh-bijéh Israel. Kalian mau percaya atau tidak, itu terserah. Tapi lihat saja ke depan, hana payah kapreh 5 thôn ukeue. 2025 ka ijeuet poh ulama Aceh. Ukeue padé. Hana yo lé gob nyoe. Nyoe keuh keberhasilan gob nyoe. Mereka menciptakan program-program di mana nantinya aneuk-aneuk keturunan Aceh lah nantinya yang bangun bangkit untuk membantai dan membunuh para alim ulama. Nyoe meunoe ureueng chik lôn. Pakon nyoe lôn peugah bak tema awal perjumpaan geutanyoe, takot-takot droeneuh hana trép jih neuduek mi, apakah dengan faktor kesehatan atau apa lain sebagainya. Takot niat beurangkat dia hana teupeue kuatra ka Aceh. Nyoe bahaya mi dua. Bersiap-siaplah kita Aceh ke depannya. Kalau sampai teledor atau kurang perhatian kepada keluarga, jangan salahkan anak ketika nantinya mereka menjadi kaki tangan Israel. Nauzubillah. Taeu uroe nyoe, nyoe Israel teungoh iprang habis-habisan di luwa tu. Ha? Ini Allah bôh jai ka neupeuleumah dali kepada bangsa mulia nyoe. Cuman nyang paleng le bak bangsa geutanyoe, pura-pura hana teupeue tu. Pakon nyoe, pakon meunoe. Padahal pada dasarnya mereka tahu. Israel hai teumé cok tilok tu. Meunyoe beureukan, yaitu dengan tentara mujahidin Islam. Baik itu Hamas, Afghanistan, dan lain sebagainya, tentara-tentara Islam yang menggempur mereka. Tapi teungku meutuah, dubna ka digempur Israel, itu mé teubiet tokoh peukheun, Paulus Kristus nyang baroesa jak u Jakarta. Itu ada apa? Pakon bisa teubiet di keunoe, Teungku? Ini adalah satu tanda tanya besar. Makanya tidak mustahil. Ini adalah di gelombang terakhir kita akan menghadapi Perang Dunia Ketiga. Perang Dunia Ketiga, Teungku, kon tanonton bak TV jih ngai muprang. Hana teumé nonton, karena di seluruh negara akan terjadi kekacauan yang begitu dahsyat, termasuk Indonesia dan Aceh. Bak soe dan nonton, liputan-liputan TV semua dinonaktifkan. Sekian lama, 20 thon nyang ka u likot, kafé Yahudi nyan ka jiprogram nyoe uroe nyoe ka meuli gereja. Bahkan inoe lam nanggroe geutanyoe hana mustahil, nanti akan kita rasakan sama-sama. Ureueng chik lôn bèk neumeulale, aneuk neujaga. Karena deungon aneuk keuh singoh nanggroe nyoe akan tapeujaroe bak aneuk nyoe, geutanyoe ka tawoe bak Allah. Bèk sampai tarok ie mata mi meutuah. Tarok ie mata takalon bijéh-bijéh Aceh pakon gereja keu kafé uroe nyoe. Kenapa mereka lebih melancarkan visi misi orang untuk membantai dan menghancurkan nanggroe mulia nyoe? Peue treuk neujaweueb tu? Watèe tawoe di hadapan Allah teungoh meurumpok deungon ruh-ruh para syuhada-syuhada yang telah mendahului geutanyoe bak Allah. Pasti ada pertanyaan. Pakon gata-gata nyoe leumoh that bak tapeuceuet bansa mulia nyoe, sehingga iteumé ramah lé gob ijak u dalam nanggroe nyang meucuca keunoe? Apa kerja kalian? Itu peue treuk neujaweueb dua. Dan sayang ni, ini nantinya Aceh nyoe mi ketika tapeujaroe bak awak nyoe, lôn nyang paleng lôn teumakot mi dua. Peue treuk? Tanyoe na masjid, ulôn sabe lôn sampaikan nyoe, tanyoe na masjid di Aceh. Aneuk-aneuk keturunan geutanyoe apabila tipisnya ilmu pengetahuan agama, lebih-lebih pondasi iman mereka itu lemah. Karena iman nyoe meutuah, al-imanu yazidu wa yanqusu. Iman itu kadang naik dan kadang turun. Yazidu bit ta'at wa yanqusu bil maksiat. Naiknya iman itu dengan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala dan turunnya, wa yanqusu bil maksiat, turun dia drastis dengan bermaksiat. Uroe nyoe takalon kiban ka kacir-kacir Aceh. Sigoe teuk harapan kamoe kepada umi dan ayah, neujaga aneuk-aneuk geutanyoe bèk sampai jak lheueh. Lambang bintang buleuen nyang na lam gampông Seumeujih nyoe, ilheueh lé aneuk Aceh, igantolah deungon palang salib. Tidak mungkin, mustahil. Hana mustahil. Masjid Cordova neukalon, siklek-siklak bisa igantoe nyoe keu gereja. Bèk sampai di Aceh tu pulang kembali. Makanya sering dalam dakwah saya sampaikan kalimat-kalimat yang dapat membakar semangat perjuangan kalian, hai bangsa Aceh. Bèk mumada teungku ngon péng bantuan, meukunyung geutanyoe lagèe hana yum teulé, bèk lé. Neuingat bangkai dasar modal Aceh nyoe adalah nanggroe meudelat. Nyan ingat. Dasar modal utama Aceh nyoe nanggroe meudelat, bukan nanggroe penjilat. Nyan ingat kalimat nyoe. Neutuléh. Geutanyoe ureueng kaya. Aceh nanggroe kaya. Walau ada sebagian orang yang tidak sependapat. Peue teuma kaya, nyoe rakyat hana teumé pajoh sapeue. Peue teuma kaya, Aceh tetap nanggroe kaya. Hasil bumi mutlak seluruhnya milik geutanyoe bangsa Aceh. Bukan milik mereka, peureute-peureute penjajah-penjajah yang berkhianat nyang na lam nanggroe Aceh mulia nyoe. Selawat ma salam sama-sama kita alamatkan kepada aneuk manusia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dari sebelum lahir, ketika di dalam kandungan ibundanya, demikian ketika beliau dilahirkan, yang merupakan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana meusoe-soe teungku meuteumé pangkat mulia nyoe. Nabi itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa Taala 124 ribèe nabi atau sekaki dua laksa. Neuangkat keu makam Rasul 313 lom. Bak 313 neuangkat lom keumuliaan 27. Neuangkat lom yaitu nyang wajéb taturi 25. Bak 25 nyan teungku neuangkat lom kepada yang mendapatkan ujian yang cukup berat, bertubi-tubi, yaitulah ulul azmi limong droe. Bak limong droe nyan meurumpok lom makam tertinggi kemuliaan dunia wal akhirah, habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulillah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tageumaté tameulakée bak Allah. Ya Allah, limpahkan karunia-Mu, rahmat dan kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga beliau, para sahabatnya, dan para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama uzzaman, ulama nyang mantong Allah peusinggah uroe nyoe di teungoh-teungoh geutanyoe, bangsa mulia, bangsa Aceh. Mantong na alim ulama, selalu kita doakan mereka. Ya Allah, lindungilah ulama kami dari berbagai macam fitnah akhir zaman. Ya Allah, neujaga ulama kamoe, sehatkan, ya Allah, ulama kamoe. Ya Allah, meunyoe teukeudi awai nyang ka neuwoe bak Droe, ya Allah, mereka telah mendahului kembali kepada-Mu, ya Allah. Tempatkan mereka, ya Allah, pada tempat yang selayak-layaknya tempat yang mulia di sisi-Mu. Intinya dalam jannah-Mu, ya Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik lôn, deungon na ulama keuh geutanyoe uroe nyoe galak teuka dakwah, galak teuka acara-acara Islam, itu bimbingan ulama. Nyan hana pat tapeunafi. Walau na sebagian segelintir, ya, bijéh-bijéh Aceh uroe nyoe yang sengaja berkoar-koar di media sosial itu menghina dan mencaci para alim ulama. Meunyoe kon na ulama tu, hana teudoa ban donya nyoe. Ulama teungoh malam neumo, neuklik, neulakée bak Allah, neupeujiôh bala, ya Allah. Meunyoe pun neupeutreun yaitu berupa ujeuen, ya Allah, ujeuen nyoe neugantoe beujeuet keu rahmat, ya Allah, keupada kamoe ureuëng Aceh. Ada kala ni sidroe-droe ulama geucok pulang lé Allah, lôn yo, lôn yo. Karena yang mutiara-mutiara, emas-emas yang berharga itu ka geupinah lé Allah saboh-saboh, artinya nyoe keuneuk lheueh donya mi. Meunyoe kon karena na alim ulama, karena Allah yang menyatakan, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Na manusia dari hamba-hamba Lôn di ateueh rhueng donya, nyang paleng takot keu Lôn itulah ulama. Geutanyoe uroe nyoe tapeugah takot siat teuk lom tem. Malam tapeugah takot keu ulama, teungeut singoh beungoh ka laén lom. Tapi ulama senantiasa benar-benar mereka takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hana lé ureuëng yo keu Allah mi lam donya nyoe, neupreh keu geucabik-cabik donya nyoe, geupriek-priek lé Allah. Nauzubillah, mudah-mudahan bék na lé geutanyoe lam donya nyoe ketika atra nyoe terjadi, dan pasti terjadi. Nyoe geutanyoe udeb ka di fase keupeuet, fase keupeuet bak akhé, yaitu fase mulkan jabariyah, kepemimpinan yang diktator. Mereka lebih mengutamakan, yaitu kepada investor-investor, ureuëng-ureuëng yang menanam saham atau modal. Mereka tidak terlalu mempedulikan, apalagi ranahnya agama. Nyoe keu agama ka mulai kureueng. Demikian perhatian mereka kepada rakyat, nyan ka kureueng. Apabila pemimpin ka kureueng percaya, kureueng peukheun perhatian kepada rakyat, terakhir ekonomi terjepit, rakyat kocar-kacir, inilah akan timbul permusuhan dan meukotak-kotak Aceh nyang keu watée nyoe. Tanyoe takalon di Jakarta, ideh ka meukotak-kotak ureuëng nyoe kan. Imurno lé geutanyoe bansa nyoe, nyoe. Oh, ideh ka meukotak-kotak, ideh nyang dukong nyoe laén, nyang dukong jih laén. Ieu Aceh, Aceh ka meukotak-kotak. Ngon lahé peureté mantong gob jai ka meukotak-kotak Aceh. Hanya ieu lom lam gampông, lam gampông ka meukotak-kotak. Na keulompok nyang dukong Teungku Imum, na keulompok nyang dukong Geuchik, na saboh keulompok nyang dang rot hafeuet. Nyan hana pat tapeunafi. Di seluruh penjuru nanggroe Aceh nyoe ka model meunan. Pertanyaannya, sudah pasti nanti ke depan, geutanyoe akan menghadapi sabe bansa tu. Nyoe 'oh noe ka kotak-kotak, neusitanyong bak diri pribadi geutanyoe masing-masing, bansa mulia. Akankah geutanyoe tameuklok sabe bansa tu? Kon kiban cara Teungku, meuseu bék jadeh tameuho sabe keudroe tu, maka hancurkan kelompok-kelompok nyoe, bersatulah geutanyoe di bawah payong tampung iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bék na di kotak-kotak. Neupeugah lé Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, luasan kubu droeneuh nyan, Allahummaghfir lahu. Neujaga Aceh bék meukotak-kotak nyoe. Karena yang mengkotak-kotakkan umat Islam itu adalah kinerjanya para Syiah. Syiah ipeukotak-kotak. Nyoe tanyoe nyang dukong Ali sebagai rasul. Ada nanti Syiah yang mengatakan Allah na jaroe, na mata, na gaki. Macam lôn paham Syiah. Maka buet Syiah nyoe ka tacontoh lé nyoe. Nyoe ilôn harapan bak malam nyoe kepada hadirin yang berbahagia, yang berhadir, ata nyoe marilah sama-sama kita tuntaskan. Bék na lé centang perenang di teungoh-teungoh geutanyoe bansa mulia nyoe. Mulia dan sama-sama kita muliakan pimpinan keagamaan tingkat mukim, yaitu imam masjid dan juga imam gampông, pimpinan pemerintahan tingkat gampông, Bapak Geuchik, juga Ibu Geuchik, perangkat desa yang mulia, baik itu tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha item lé uroe, mandum keubagian. Ata jih geutanyoe lam masyarakat na nyang na manfaat, na nyang peureuleuh manfaat. Sesuatu yang sudah diciptakan akan mengalir manfaat kepada masyarakat. Tapi na geutanyoe nunggu nyang ka tem pancu atra nyoe. Nyoe basa Aceh meunan ureuëng meukaco ie teutap na. Makanya harapan lôn kepada masyarakat Aceh di mana pun kalian berada, bersatulah wahai bangsa mulia, bersatulah. Jameun kon gob yo apabila Aceh bersatu. Makanya macam-macam, macam-macam mereka ciptakan untuk membuat keretakan di dalam persatuan dan kesatuan bangsa mulianya. Diciptakan, Bu. Kalaupun mereka harus menghambur-hamburkan uang sekalipun. Maka jih pemerintah-pemerintah Aceh, ya, seharusnya kalian itu berpikir terhadap ekonomi atau perkembangan Aceh ke depan. Karena nyoe tanyoe, neukalon bansa geutanyoe, Teungku, pakon uroe nyoe payah jak u Malaysia jak minta kerja. Ini adalah pukulan atau tamparan keras kepada pemerintah Aceh. 20 thon gata peugöt perdamaian, hai taciptakan lapangan kerja di Aceh. Peue atra kerja? Ha? Nyang tapuliah hinan peue atra? Sampai trok payah jak u Malaysia jak minta kerja. Yang lain daripadanya, Teungku, beralih mereka untuk menjadi pedagang narkoba, kurir narkoba. Ini kesalahan pada kalian, hai pemerintah Aceh. Ha, nyoe lôn peugah. Maka tanyoe watèe ka teutumpat kesalahan. Ha, karena ureueng kritik, bèk beungèh. Droeneuh galak neuduek keu peujabat, watèe takritik beungèh. Na telepon polisi lom. Nyan teungku nyan keunong undang-undang ITE, segera proses, tangkap. Alah, cara pe. Na jabatan nyang na bak droeneuh dikritik lé rakyat, kami kritik untuk membangun. Maka jih neubuka mata, neukalon pruet bansa lôn uroe nyoe, ka droe teutap nyoe ya Aceh. Neupike biôh. Bloe tanoh, peugöt lapangan kerja. Neubuka pabrik HP mantong ngon gaji di Aceh. Pabrik HP. Jadi hana payah lé tabloe HP Cina nyoe kan. Ukeue biteubiet saboh HP Android kelas tinggi, made in Acehnese. Nyang ka meulakèe lé lalumpo. Peugöt lapangan-lapangan kerja di Aceh, le that péng Aceh nyoe. Le péng Aceh. Ini kan salah satu bukti. Bukti bahwa Aceh itu nanggroe kaya. Nampak? Maka jih ukeue Teungku nyang hai tem meugöt bansa nyoe Teungku, pemerintah lalè keudroe peukaya keuluwarga droe, sementara rakyat deungon droe Teungku, ka keuh Teungku nyang bak nyan ka tapakèk lom. Nyan, dua boh nyan. Mahai timpo Teungku, tapupo nyoe. Bèk li bangai. Nyoe peue nyoe? Nyoe dari Jakarta ka ingat keunoe ka? Hah? Nanggroe-nanggroe kaya Teungku, tapi tanyoe hana tahu kelola. Mubaroe jeuet takelola Teungku. Nyoe ukeue nyoe, itu bi beutôh lom nyoe lam bumoe mulia nyoe. Neutuléh Teungku, insya Allah. Beutôh lom, memang meunan geupeugah lé Allah. Tapi geutanyoe bèk tameuglok. Bèk sibuk tapeuviral. Geutanyoe meuteumé ék lam peureude pisang, pi peuviral. Ék pun tapeuviral. Bangai. Bai teumé meuh, han teumé peuviral. Oban ka viral, ka trok buat nyoe. Semua yang ada di perut bumi itu milik negara. Tertera dalam undang-undang, cukup tajam. Cukup tajam tu undang-undang padum, ayat padum, pasal padum. Nyang pokok jih, ubena na nyang meuyum-meuyum nyoe, ata pemerintah. Ata rakyat pun keu jalan-jalan ruhueng nyan, lôn gohlom bèrèh, banjir nyan tanyoe. Ganti thon keunong peulabur nyan. Padahai deh jameun Teungku, jameun beuh. Tingkat dipasoe ie lam punggong Teungku, ka jeuet. Bèk trok bak seulendek, ipeugah lom lé awaknyan, "Ci, ci, ci, tunggeng ju punggong, aku neuk plè seulendek." Theun pih tanyoe, theun. Katé Teungku, katé, 2024 dah, nyoe jatuh 2025. Masa bangai berkelanjutan? Pane bangai berkelanjutan? Katé. Kali peungeut nyoe awak beli. Tapi kan pribadi saya ya, lôn hana memihak ke mana pun dalam dunia politik. Ya, ini perlu kalian pahami. Ilôn tamong WA dari bangsa geutanyoe, baik di luar atau di dalam. Ipeugah nyoe, "Teungku kasih kami petunjuk untuk calon gubernur kali ini, siapa? Soe tapiléh?" Ilôn dalam publik nyang model nyoe, nyoe han lôn peugah. Hanjeuet. Karena lôn mencoba untuk netral, hana memihak ke mana pun. Tetapi, ya, calon gubernur dua droe, pun ka keubuka. Ya kan? 01, 02. Mansoe tapiléh. Lôn keuneuk peuingat lagèe malam nyoe. Keuneuk peuingat lagèe nyoe. Penyelenggara pemilu adalah mereka KIP, KPU, Bawaslu. Cici bukan dah ini ciri. Halo, halo. Lôn keumeung tanyong bak umi lôn dah. Seumuran geutanyoe, ka lheueh talewati pemilu, ka padum-padum ploh goe ka pemilu. Lôn tanyong bak droeneuh, bagi-bagi péng na lam gampông nyoe? Na. Bahkan terang-terangan lom. Padahal ada peraturan. Bak KIP nyan atau KPU itu ada peraturan. Ketika terdapat money politik, bagi-bagi uang, itu kandidat yang terlibat money politik itu bisa digagalkan. Lôn tanyong bak droeneuh, na ureueng nyang hana teupeu money politik, mandum jiteupeue. Na teuma berlaku hukum dibatalkan kandidat yang terlibat money politik? Tidak. Keupeue cit awaknyan? Artinya pemilu nyoe adalah jipeuudép maksiet lam gampông. Mungkar nyang paleng rayeuk bagi-bagi péng. Jinoe keuneuk that ureueng hana that langsong. Pada peugah mi bèk neucok péng nyang mi bèk neucok. Ban saboh rumoh droeneuh udép ngon cahya neuraka mi. Ureueng yo, teutap yo ureueng. Tapi lagèe tanyong bak tanyoe. Teungku, nyoe hana kucok péng nyan, Teungku, tapi leubeh laén lé droe, jadi tapéng. Nyoe masalah. Masalah ni. Nyoe hanjeuet lé teujadi lam bumoe Seuramoe Meukah. Droeneuh hai rakyat uroe nyoe marilah bekerja. Tanyoe nyang hana takeureuja uroe nyoe, tapeudeuh sepenuhnya kepada pemerintah. Maka neupreh anco agama nyoe. Neupreh anco. Ka tateupeue nyan money politik. Uroe nyoe meunyoe neuteumé lam gampông ureueng bagi péng, mat bak jaroe neupéh bak aspal beukeumah-mah. Biasa that nyan. Hana peduli apakah kandidat sebelah sini, belah nyoe atau belah nyoe, apakah partai lokal atau partai nyoe, tidak peduli. Ateueh nama bagi péng neupéh bak aspal. Aceh nyoe, gadoh ka peugah-peugah sabe-sabe Seuramoe Meukah, Seuramoe Meukah. Buet lagèe haram jadah di dalam. Seuôn kupiah lam beutang kulok rat bani lam watèe jak nang hamba bincang meunan leueng pih. Buet gaya bui. Ya kan? Oh, kam daleh. Itu kan segelintir orang dari kalangan oknum-oknum pejabat tu. Yang oknum tungku bila dia cerapek. Ban neupiké droeneuh meunyoe tajok péng, Bu, karena tanyoe teungku hana peue, ni jak lam pageue jak. Halal haram tidak mengenal siapa anda. Maka jih bèk peugah, "Oh, nyoe, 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 awak laén, Bu, nyoe tokoh adat nyoe, nyoe tokoh agama." Kon nyan perbandingan, Bu. Ék ngon han ék dah. Hana peue jak prang nyan dari balong, ka peuteupeue, pemilu borta ka teupeue tu. Ha? Gaki-gaki gaji, le nyang geuôn kupiah nyoe. Ya kan? Enteuk nyang hana seunang ka bantah, ka bantah. Sabab buet laén di hana ka luwong bak media sosial. Ini kan ada kamera. Nak tiga peuteunah mak peumutu. Haram jadah. Ka peugah nyan peugah syariat, ka peugah pundong. Peugah syariat bak droe dulu. Tanyoe pun boleh dulu. Ya, bak gob ka peugah hanjeuet tanyoe tu nyan. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nyang ka peubuet pu? Fitnah. Nauzubillah. Ka meuraja di dara, tapi keh hana soe lé kritik tanyoe. Keh memang tang nyawöng lam tuboh nyoe, tuboh hana. Ya, bu meuntang kulok rab bani kita hana kuat deungoe. Droeneuh umi uroe nyoe. Neubeudôh. Meunyoe turot ureueng nyang jok péng keu nyoe, hana cara-cara laén. Neutanyong bak ureueng jok nyan, peue hana cara laén lé kah? Bila peureulèe laporkan, neupeugah tim saboh lam gampông tu. Neupeugah tim. Meunyoe na harab awaknyan hana tu. Karena urusannya, kalau urusannya mantong meuikat ngon Indonesia, nyoe ingat. Urusan barang kapeue urusan, meunyoe mantong meuikat ngon Indonesia nyan, Bu, nyoe anggap aju asèe, meunyoe mantong ék bangke tu, Bu, mantong mudah tamudép. Asèe ék bangke, mantong mudah tamudép. Pajan asèe barô hana lé pajoh bangke tu, barô nyan barô beutôi teuntang huköm Allah. Nyoe biôh masalah luwah that tameukumat, ijok péng biôh ka seungab, ijok péng biôh ka seungab. Ternyata sampai kapan pun agama Allah hana akan teudong model meunoe. Nyang baroesa ijok péng negara tu reutôh triliun. Hayeue Indonesia nyan, Bu, hayeue. Lé peugöt kasus Supit Raya nyan, Bu, ketika disorot itu, kena oknum-oknum pejabat terlibat di dalamnya, nanti ipeugöt berita baru, ipeugöt kasus baru, pengalihan kasus. Tengok lalée keudeh, nyoe ka teungoh. Lagèe nyawa mereka pertaruhkan. Untuk apa? Kafé bèk meucuca keunoe lam bansa lôn, lam nanggroe lôn. Tanyoe teutem beudôh. Makanya setidaknya jikalau kalian tidak mampu mengharumkan nama Aceh, bèk lé tapeukhép nan Aceh. Sering neudeungoe cit Teungku meutuah, bahwa uroe nyoe gencar that di media sosial, peuté-peuté nyang rara katée nyang muka-muka ubat-ubat nyan. Nyan jikuah ayeue uroe nyoe di TikTok. Langsung ka hebat raya. Sama-sama tampinga-pinga, bèk meunan kak, malèe teuh. Nyang na aneuk meugayot saudara tegur mereka, kak, bèk meunan neupeugah droe bak media, malèe mek-mek teuh, mek tanyoe jameun kon meunan, neupeupeugah-peugah. Bèk lé kata bangai nyan, bèk lé. Maka ilôn cukup icah dong aplikasi-aplikasi nyan dipergunakan oleh mereka semata-mata untuk péng. Asai na tamong péng, walau droe keunan harus menggadaikan marwah dan harkat martabat Aceh. Kan sayang, peue teuma tinggai Aceh nyoe ka meunoe Teungku. Aceh ka lagèe tu'on, lôn sering lôn sampaikan. Miwa lôn, nyoe sering lôn deungoe lam dakwah, lôn peugah inoe ngon teupeue droe. Miwa lôn, miwa. Kakak arwah abi lôn, kawasan kubur droe nyan. Kakak abi lôn Teungku, karena ureueng nyoe kan dari Hindu, ya. Abi lôn terakhir hijrah keunoe u Aceh, tamong Islam. Keluarga gobnyan bertahan di Hindu, kakak kandong gobnyan beralih ke Kristen. Tamong Kristen, geumeukawen ka miwa lôn ngon ureueng Jerman, geuduek di Australia tu, hana woe-woe nyoe. Tiep-tiep thon teutap tiga geujak saweue kamoe u Aceh. Maka saboh watèe neukheun lé arwah abi lôn, kajak kah lé, watèe nyan mantong bandara Polonia, gohlom Kuala Namu mantong Polonia di Medan. Lôn jak lôn jemput miwa lôn. Nyan inan saboh peristiwa nyang cukup malèe keujadian. Watèe geutreun peusawat nyang namanya kan nanggroe kanguru, ya, Australia. Pakai bajèe bulèe awaknyan, di dalam maaf, ya, pemilu maaf. Di dalam bajèe tank top, di luwa bajèe bulèe nyan, domba. Lôn jemput ilôn bak bandara. Neucok lôn, geutanyong lé miwa lôn. Ngon peue keudéh u Aceh? Peue langsong eunteuk taék inoe tatreun di Bandara Malikussaleh? Lôn peugah bèk, geutanyoe ék bus. Taék bus mantong. Ék angkot Teungku jak kamoe Pondok Kelapa, atau di Sunggal, ék bus. Watèe keuneuk ék bus, miwa lôn hai meututoe. Neubuka jih biasa, ya, Kristen. Neubuka jih biasa. Lôn peugah ilôn, kita kalau ke Aceh, hanjeuet meunoe bajèe peugah nyoe. Nyoe lagèe bui tulôn, hanjeuet. Geupeugah lé miwa lôn, gawat that ka peugah apa? Ka turi lôn, lôn turi. Kak yah lôn bang turi. Ka meutika peugah bui-bui tulôn. Keu Aceh kira bui tulôn, nyoe hanjeuet meunoe. Aceh nyan nanggroe syariat. Meunyoe keudéh tatamong model meunoe, ilôn yakin ku watèe neuwoe ulèe tinggai Aceh, badan woe lôn. Beutôi tanyong lé nyan, mang kiban cara. Lagi nyan masuklah toko-toko hijab itu beli dulu. Gubloe hijab syar'i nyan ku watèe geupakai, hi aju keu tupèe panyang iku meunoe. Ilôn lalu peugah teupeu hadap nam-nam iwa tadi kan. Watèe ka geusalom droe meunan, lucu. Ju dalam bus ju, ju. Teungoh ju geutanyong bak lôn. Emang sekental itu apa agama di Aceh? Oh, peue nyan, hana jumpa nyan. Oh, ngeri Aceh nyan. Aceh nyan bingung mantong nyang meulanggeh ngon agama, itu orang bisa dicincang. Ipeugah keu sidumpu, peugah, makajih na ureueng meungang di Aceh. Na deungoe? Ikubah nyan. Ada ramai ikubah lé awaknyoe di Aceh. Ikubah ureueng meungang. Ipeugah, teuka ipeugah keu sidumpu dan gobnyan meutamah yo tu. Yakin. Kira-kira moto ka itamong Kuala Simpang Aceh, ya. Geu teupeugeuteueng nyan. Keubeutulan kamoe Sabtu malam Minggu, man peugeuteueng inan daerah Kuala Simpang tu kan galak tu. Maaf, binéh jalan tu, ya, oh, oh. Nyang peuté-peuté artis, artis hayo indah nyan. Wih, joget ngon buat juga. Geutanyong lé miwa lôn. Ini kuda Aceh. Golom, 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 golom. Hana jipeupeugah, hana jipeupeugah, ibu nyan inan malèe that. Aceh, ke mana lagi? Ke depan lagi, lagi. Itulah punya jalan. Selamat datang di Kota Langsa. Ah, ini Langsa Aceh kan? Ke ini ujung kali, ujung tanyoe. Hana lom kira Aceh. Dia nanti daerah watèe tuléh, "Selamat datang di Kota Lhokseumawe." Ah, itu Aceh. Aceh tuléh. Trok Kota Lhokseumawe, itu lagèe ceurapèe dua satu Honda nan lagèe, ya. Itu nyang istimewa tu. Ah, inyoe pane ceurapèe tu, ah. Bukan ni ceurapèe ni, yang inyoe keunoe dua boh. Lah, Gobnyan ka dibuka. Malée nyoe, malée nyoe. Ipak itu aku ka leupah suboh, ipak itu, ha. Kupeugah tu. Wah, ya dah Aceh. Hai, ya dah Aceh. Watée eu dalam. Bawa dah nyoe. Peue hana habéh-habéh muka ija nyoe, hana kutu'oh gendeng bak droe. Kira-kira ka lewat Kuta Lhokseumawe nyoe, teuingat ku, ya Allah, nyoe teumé pada ilong habéh droe. Hana kutu'oh, lôn cok ija, ija meubulée bunoe, lôn tôb mata lôn. Geukalon bak binéh-binéh jalan, luweue keutat super. Bahkan kelakuan remaja-remaja hari ini ya, aneuk-aneuk dara lôn, ya Allah, adoe lôn meutuwah, ubah. Nyan kon keubiasaan tanyoe. Ijeuet paké bajée transparan, ho ka bak utak keunoe. Transparan, deuh taeu pakaian dalam, nauzubillah. Pakon meunoe ka moral bansa lôn. Taroklah, aneuk miet lahé lam prang nyan hana jeuet sapeue jih. Ha, atau lam tsunami baroesa ni jeuet that. Mai bu, ya ai hana soe peugah dia. Ladôm yah, yah bangai. Peugah bak ma, nyan, nyan, tanyoe ni inong tajaga beugöt. Beugöt tajaga. Maksud jaga beugöt, watée ubeut jaga beugöt. Ubeut jaga beugöt. Rayeuk hana peue jaga lé. Ini daripada anda hana meuteumé linto ureueng ka tuha ni, bah iwé-iwé ni dah. Aneh. Nyang keujeuet nyoe gohlom sép ilmu pengetahuan agama. Rasulullah neupeugah, sigohlom gata tameunikah ngon aneuk manusia, meunikahlah dengan ilmu pengetahuan agama minimal 2 tahun. Ngon agama ilée. Apa tuntutan agama? Lalu kita implementasikan dalam keluarga, istri dan anak ini kita aplikasikan dalam tubuh mereka. Nyoe meunoe. Nyoe bék ka pakai bajée nyoe kon atra Islam. Ha, ka jaga lôn nyoe keudua. Bék kah nyang keurija lôn keunong seupôt nyoe. Umi lôn, ayah lôn, siplôh jaroe lôn lé. Kon karena benci lôn peugah nyoe. Sama-samalah neujaga baik aneuk agam. Poh 11 malam bék di luwa rumoh, di luwa rumoh. Ha, beuteratur. Mo teuntée meunoe teungku kon ka göt lam darurat lom nyoe. Darurat le geubang Isya, dan YouTube nyan jeuet kaji rumoh. Nyoe uroe nyoe ban ka damé meunoe ka aman bacut. Poh 2 na nyang hana woe. Baroesa di Pidie beuklam, beuklam. Lôn beuklam di peue nyoe? Tringgadi. Nyan teuh lôn woe teungku, lôn kalon muda-mudi reutak SMP, demi Allah, bukan rekayasa. Di Pidie, mantong nyang teuntang nyang meukat salak klik binéh jalan nyan. Ka tuwoe lôn nyang daerah teuh, ya. I binéh jalan tu, tujoh boh keulompok reutak SMP. Entah mereka balap liar, entah begal, entah apa, saya tidak tahu. Intinya ini kenakalan remaja telah terjadi di Aceh. Ini karena merosotnya akhlak, budi pekerti mereka ka jiôh that lom luwa. Pertanyaannya, ayah dan atau orang tua mereka ke mana? Peue hana jumpa lé nyoe watée lagée nyoe? Gob jinoe membabi buta dulu. Carok, carok, istilahnya sekarang carok. Perang dengan golok. Iték-ték. Nah, bak HP lôn dipana, atau beuklam lôn kirém lé tim cyber di lapangan. Nah, iték-ték tu, watée ka keujadian tu, beda peugah pakon meunoe aneuk, pakon meudeh aneuk, nyoe neujaga. Pakon teuh ubeut göt beudeh neujaga, jamok beungéh. Ikab lé jamok lhée uroe pét-pét. Ayah lôn ka péng bloe bak jamok, aneuk nyoe ikab lom dah. Dua neuk beuteumé, bak ulée neuk, bak kiri neuk. Ayah lôn bloe bak jamok. Nyang ban göt neujaga. Man aneh nyoe. Ureueng inong, gata neujaga aneuk miet, tem teubeue, tem teubeue. Saboh uroe keu ayah. Na aneuk nyoe tajaga uroe. Bék nyan beuleueh-beuleueh bak abée nyan. Droe teuh magun, neutingku aneuk miet. Aneuk miet neutingku. Magun. Cuma aneuk miet droe, ka itiek barang geupui, ka cok tanyoe meukat. Oi, tanyoe, oh, peue keu magun dah. Ka peuleueh nyan. Suami dia kerja. Ka peuleueh aneuk miet, mé, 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 dah abée nyan. Ih, hei, tanyoe, "Mama! Mama, i, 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 i." Takheun lé nyoe, kasut ju keudroe, pampers ka toh ju, mamak tengok magun. Magun je tengok kan. Aneuk miet isut ju pampers keudroe, itiek ju inan gawa-gawa bak abée nyan meuhen keudroe. Ipok lé aneuk miet. Icungke-cungke keudroe. Luweue hana lé, pampers hana keu isut tu, gawa-gawa. Tiba-tiba geuwoyah bak geuh lé, "Ya Allah, peue peuduek aneuk miet lé bak danau? Peue hana ipike lé mai?" Hoi peurumoh. "Ho teuma, kali lôn peugah aneuk tajaga beugöt, aneuk tajaga beugöt." Ayah lôn tengok. lôn magun. Tinyak lôn peuduek inan tanyoe cungke-cungke abée. Ai peugah tadi, lôn buat ni peuleueh ju pempeuet hana peue bai mé. Bah lalée tinyak dia, lôn magun. Bit-bit hana utak jih nyoe. Dot rumoh lom. Peue salah lôn ayah. Ka ci eu lé dak, ka ci eu. Ijuk bak abée ngon iluweue hana yoh di gata iglok batée-batée keurike lam atra nyan teuh. Teuh ubeue teuh, teuh ubeue. Iya, itamong batée keurike lam atra nyan. Rayeuk ibu icok lé nyoe hong galak iba. Beurang kapu iculok dalam. Hana ubeue lé bak rayeuk. Maka doa thée bangai. Beudé watée ubeut bah ilok keu keurike. Hana pulai icok ubé meucungke kan jeuet. Ubeut dijaga ngon gét, barô ka neupeuleueh bak pergaulan bebas. Luar biasa fenomena nyoe terjadi di Aceh, di kafe-kafe. Nyoe hana peue neupungkiri. Lôn ureueng jak-jak keliling Aceh, ban lôn woe di Aceh Jaya seminggu yang lalu. Lôn woe rot Banda Aceh, rot Ulele, sengaja, sengaja lôn peugah bak supir, nyoe pos 2:30 malam. Neutamong siat panté Ulele lôn neukalon ya. Mantong na, demi Allah, meunoe di Honda agam. Po 3 malam, po ni. Peue ni teubiet lam komputer? Nama naya hi kemana kalian tanggung jawab raya? Bèk neupike lé geutanyoe mi, aneuk nyoe singoh apabila lheueh tapeukawén selesai urusan ngon orang tua. Tidak. Dia akan terus berkelanjutan. Penanggung-jawaban di hadapan Allah mi meutuah terhadap anak itu luar biasa. Karena aneuk nyoe adalah titipan, geutitip lé Allah keupada geutanyoe. Kiban cara tanggui uroe nyoe ureueng syik lôn, kiban cara tanggui. Ajarkan mereka, tempatkan mereka di tempat-tempat pendidikan agama. Tapi dayah-dayah uroe nyoe mita jok aneuk teuh. Dan saran ya, bak malam nyoe kepada seluruh rakyat Aceh di mana pun kalian berada ya, meunyoe aneuk hana neupeuduek bak dayah teungku, neupreh. Neupreh. Lôn dikeue mata kali lôn, nyang muap lé luar biasa. Aneuk baru-baru jih, "Hai!" Imuap lé mi meutuah. Nyan inan barô teuklik nyoe, ya Allah, pakon aneuk lôn meunoe nunggu. Meunyoe ka keunong lé, singoh hana turi ma ngon yah. Akan ipoh ma, ipoh yah. Supaya aneuk droe beurani ipoh deh. Kenapa? Saraf-saraf normal, kesehatan mereka sudah terganggu. Nyan akan kejadian nyoe hana penting. Oh, kiban cit Teungku, tempatkan mereka di dayah-dayah untuk keselamatan mereka. Memang kita tidak mengharapkan, oh, kupeuduek bak dayah na malém nyoe boh. Kon. Kon malém tapeuduek aneuk bak dayah tu. Peue cit, sikureueng-kureueng mereka terjaga limong boh watée perintah Allah, salat maktubah. Itu luar biasa. Inilah tujuan geutanyoe ureueng tuha ureueng tapeuduek aneuk bak dayah. Cuma lôn sarankan kepada masyarakat Aceh, apabila neujok aneuk bak dayah tu, dia kan punya peraturan. Di dayah na peraturan. Kita baca dulu. Baca ya peraturan-peraturan dalam dayah. Meunyoe terdapat peraturan, nyoe meunyoe melanggar peraturan, kusiram ie capli, umpama. Nyan bèk jok. Bèk jok. Mita nyang geusiram ngon ie éh, nyang ie capli hana keubeue. Ha? Luar biasa ka. Peue jeuet seumena-mena terhadap anak manusia? Tidak. Oh, watée taneuk peulaku meunan tu, ingat lé. Rasulullah mengajarkan, watée taneuk poh gob, oh na teuga tapoh, poh droe lé, oh sakét gob, gob sakét lé. Watée taneuk siram ie capli nyan tu, teuingat ju, meunyoe keunong ateueh rueng lôn kiban, brat, aneuk gob brat itu. Nyoe keuh nyoe ureueng tuha nyang bahaya that. Fenomena ini akan terus bergulir di Aceh apabila geutanyoe mantong tapeujiôh ileumèe peungeutahuan agama. Inoe na beuet majelis taklim. Nah, siminggu padum goe mi? Oh, ka jeuet tiga, ka jeuet beda tu, malek mandum beda. Niat beuet mi teumanyong, bak tempat-tempat beuet teumanyong bak teungku. Putra nyang hana bereh. Intinya, apapun kinerja dan langkah kehidupan kita, ilmulah sebagai landasan utama untuk memperoleh kebahagiaan dunia dan akhirat. Beuyo keu Allah. Ileumèe barangkapeue, pokoknya siku beuna keu pondasi ileumèe. Dan droeneuh ureueng inong pih bèk, hai, kantin ya beuet tu, aurat itu dijaga. Nabi geutanyoe sayang that keu droeneuh. Hana meuceugot keu kamoe agam. Bahkan Nabi neupeusan bak kamoe agam, "Istri-istrimu itu disayangi, dilindungi mereka. Jangan dikasari, bèk tateunak, bèk tapoh peurumoh." Gèt that Nabi keu ureueng droeneuh. Keu kamoe gèt cit, tapi ureueng droeneuh geuutamakan. Alasan Nabi apa? Karena geutanyoe nyoe mandum jeuet atau terlahir dari rahim seorang wanita. Maka istri-istri geutanyoe nyoe patut tajaga, bimbing mereka ke jalan yang benar. Beugöt dengan lemah lembut, ajak mereka. Neupeuingat sabe lé Nabi, makanya mi, meunyoe beuet ka neutem jak, aurat dijaga. Neujaga. Deuh sineuk ôk droeneuh mi kepada ureueng nyang sah kawin. Maknanya, ureueng nyang kon mahram droeneuh. Ikalon mi, ban saboh rumoh nyang geutueng ibadat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Dipeugah lé awak nyoe meunoe, "Teungku, tapi kami kan di rumah sendiri, lôn bak rumoh droe, na batas rumoh bagi ureueng inong nyoe." Nyoe peureulèe tapaham. Ileuen Teungku, leuen kon ata geutanyoe Teungku. I dalam rumoh Teungku, dalam rumoh ruang tamu, ruang TV kon ata geutanyoe. Nyang ata droeneuh ureueng inong lam kamba, nyan ata droe. Karena hana mungkin jamé geutamong langsung lam kamba, nyan hana mungkin. Tapi kalau ruang tamu, mungkin. Bak dapu, mungkin. Kadang trok ureueng jak mé ie galon, ie siulang, jak mé bak dapu iweng. Droeneuh teungoh neumagun posisi hana jilbab. Posisi ngon bajèe daster, lengan anda nampak, ini aurat. Apabila sengaja neupeu'euh, alah meuji, han geutueng ibadat ban saboh rumoh gara-gara droe. Neujaga. Ngon suami pih hana peureulèe neumeurayeuk-rayeuk su Teungku. Dum ék rayeuk su droeneuh, sehingga watèe neupeudeungoe su neuraka Teungku, rintihan dan jeritan penghuni neraka, hana meuteupah pih su droeneuh. Dan hana peureulèe pih teunak-teunak lakoe. Nampak kejadian di Jawa, di tanoh Jawa. Sidroe ureueng inong tu, walau dia kon pegawai di ilmu, tapi honorer. Na lah péng-péng tamong 6 buleuen sigoe na péng tamong. Lakoe geuh cuman petugas kebersihan. Maaf, neuron-ron gurôh Teungku, dikeue keudè gob. Trép keu trép Teungku dikontrak honorer nyoe, dikontrak dengan gaji kontrak yang lumayan besar lah. Meuteumé dah gaji 2 juta 6, 2 juta 8, 5 buleuen sigoe. Meurasa diri ka le péng, ureueng inong pun tajam maknanya. Meurasa diri ka na péng, lakoe alah meutukang rom-rom, gaji 800 ribèe Teungku, ya. Suara mulai melengking. Kheun keu lakoe buku nyang teusulam takue. Ini kisah nyata kejadian di tanoh Jawa. Ban-ban nyoe. Ka keuh Teungku musyawarah, musyawarah aju, dipeubah péng, singkat kisah, ijak umrah. Umrah. Ijak dua ngon lakoe jih. Bak pesawat, lam pesawat, na teupeue keu lé ureueng inong, nyoe neusimak. Nyan neukalon, ayah. Soe po péng tajak Tanoh Suci? Nyoe péng droe. Hai, memang kon péng lôn, lôn gohlom na keumudahan. Idroen siat mantong na keumudahan. Phon neumeukawen ngon lôn bak mak neuh kon memang ka gasien droeneuh. Nyang meukawen ngon kèe nyang pu-pu kamoe dah kèe-kèe keunoe nyan. Lakoe geuurot dada lam pesawat, "Ya Allah, neubri keusabaran keu lôn, ya Allah." Teuspeue nyang teusuet lam takue inong nyoe peugah. Nyoe babah mèt-mèt-mèt-mèt ma ureueng inong. Ureueng inong meunan. Mèt. Droeneuh mantong ka peunasaran keu lôn? Peunasaran, kadang nyoe bak beutôi droeneuh lagak kai-kai. Lôn dari phon trok bunoe, ya Allah, bèk teulat, bèk teulat. Kepada panitia, saya mohon maaf. Pada masyarakat, kon lôn peuteulat-teulat. Keadaan lôn memang kurang sehat. Lôn jép ubat bunoe, rencana lôn beurangkat laju, bak lôn duek meuteungeut lôn duek. Teukeujot karab meugrib lôn. Nyang keuh baka lôn beurangkat jih keunoe teungeut lom lam moto. Nyoe lôn lakèe meu'ah bri that keupada masyarakat sinoe. Jadi, karena ka teulat lôn tamong meunoe lam keulawan ureueng inong, ma ureueng inong lôn. Ada barangkapeue inong kan? Tajeuet peunasaran beutôi nyoe babah nyoe. Geumeusah-meusah lom inan. Nyan geubeuet awak. Gawat that goh ni. Jadi bak beutôi lagak that nyan kan? Bak beutôi sesuai ngon nan Teungku Putéh. Nyoe ijo goh nyang droe nang. Ilôn tu lôn deungoe mak belum pupura le ju kan. Tamong ju di lôn di dalam hai rukok na merasa ni tapi nyoe nyaba. Ureueng nyoe memang na mama. Nyan tapi di 3 minggu meutéh mak. Meunyoe na pesta lam uroe-uroe lam minggu nyoe, jeuneuh ureueng nyoe bapak ibu. Teungoh geupeuh alat geuteumé jungkat keu nyan. Dawa dan ibu dawa ni, malèe bai cok ni jadi je. Nyan salah panitia, panitia bangai dah nyan. Kejadian aku lam lueng dah, lam lueng tepi raya tang rupa nyan. Nyan keudroe ku 3 minggu mantong keudroe. Mèt-mèt. Nyoe ku meunoe mèt-mèt ureueng nyoe. Peue-peue nyang galak geukheun laju keu suami lam pesawat. Sehingga nyoe, gohlom treun pesawat, ka meuri nyoe tarék. Takue nyoe urat jih ka tarék, ka teupéh. Allah benci. Benci kan seorang istri itu mengeluarkan kata-kata yang menyinggung perasaan suaminya, Allah beungéh. Bèk neupiké mudah that kamoe nyang mita nafakah di luwa. Droeneuh di rumoh memang hana peureulèe tahu. Asai woe kamoe anggap beuna pèh. Kon nyan kan? Beutôi. Tapi kiban kondisi kamoe bak mita nafakah idéh. Oke lah yang menjadi pegawai, yang jadi pegawai tu, baik kantoran, rumah sakit dan sebagainya. Tapi bagaimana suami-suami kalian yang bekerja sebagai buruh, yang i luwa ipeurintah lé gob? Meu'ah, ngon aki kadang ipeurintah lé gob, hana teupeue droeneuh. Nyang teupeue i rumoh watèe geuwoe suami na geupuwoe péng, lakoe droeneuh idéh i luwa ngon ie mata geuh mita raseuki. Ngon aki nyoe gob, Pak, ha? Deh. Nyan lakoe nyoe. Mupèk-pèk ureueng nyoe nyan, itreun pesawat King Abdul Aziz. Lagèe nyang treun, peubuet rukon. Watèe geutawa geupadub Ka'bah nyan lé Allah, Allah hana rida. Bèk ya eu rumoh lôn nikah ngon lakoe keu model meunan. Teungoh geujaweueb nyan keutika geuucapkan, "Labbaik Allahumma labbaik." Putôh nafah geubri lé Allah, hai teubiet lé su teungku. Óh nyan keumong takue, keumong bibi, nauzubillah ubé nyan. Keumong bibi ceurapée ubé raya meunan. Dikeue Ka'bah nyan. Keumong muka-muka nyan. Nyan hinan. Ya Allah, lôn teupeue ya Allah, nyoe murka Droeneuh kareuna lôn brat that su keu suami. Neurungkôm jaroe lakoe, neupeugah, "Hai suami lôn, memang lôn lantang that su, dumpeue lôn kheun keu droeneuh. Lôn sadar, bèk sampai lôn hinoe murka, geumurkai lé Allah di hadapan Ka'bah. Hai suami lôn, peumeu'ah desya lôn." Ngon tulus hati lam dada, "Hai suami lôn, apa yang telah saya berikan kepada anda, anggap saja nyan ata geutanyoe bersama. Lôn hana lôn peurayeuk droe, droeneuh leubeh rayeuk, yaitu suami lôn." Geuklik lakoe geuh, "Ya Allah, ka lôn peumeu'ah ureueng inong lôn, ampunilah dosa-dosanya, ya Allah." Neucabut ruh dalam keadaan kembali normal wajah biasanya. Beungéh Allah. Bèk barangkaho. Na teuingat lé Syekh Sibaweh. Syekh Sibaweh adalah ahli nahu. Ahli nahu, cukup luar biasa ilmu beliau. Dari muda dulu, beliau terjun mempelajari, mendalami kaedah-kaedah nahu. Nahu saja-saja ya dulu. Sehingga ikheun lé ahli-ahli ureueng-ureueng nyang carông kaedah-kaedah fiqh kan, ikheun. Sibaweh, sang ka meumadang ngon nahu, ha? Hana geuteupeue nyan, ngon nahu tajam. Tiba watèe maté, watèe meuninggai nyoe bak Allah, ureueng syik lôn. Satu ilmu beliau tekuni sampai tuha, sampai tuha. Watèe meuninggai nyoe, neupeudali bak ulama-ulama fikih laén, neupeulumpoe keujadian. Neutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Kheun Sibaweh bak malaikat Mungkar Nakir, "Ma," peue kalimat. Ah, Mungkar Nakir paléng-paléng, teuntèe dua geugawat nyan. Hai peugawat, cit ka nyang teukeudi. "Man rabbuka?" Santai that geujaweueb lé Syekh Sibaweh. "Ma," peue kalimat. Keu nyang peue lé nyang ma peue kalimat? Pane na teurimong ngon ma, ya? Ada nyang ma pih tak, ya? "Man rabbuka?" Ma nyan peue kalimat. Kheun lé Mungkar Nakir dua tu, nyoe hana can lam. Ya, peugah bak Allah, ya. Ya, mengadu di bak Allah. Dalam bahasa kita manusia, Allah tersenyum. Tapi bèk neupeusama ngon geutanyoe senyum manusia, kagum Allah. Karena geutekuni ileumèe nahu nyang luar biasa, Allah geubri leubeh. Barangkapeue ileumèe nyang kita dalami, kita tekuni, ya, yang pertama untuk keselamatan diri pribadi, ya. Selanjutnya baru keselamatan ureueng laén. Sehingga dibalek lom. Terakhir neupeugah lé Allah, "Biarkan dia. Dialah hamba-Ku yang mulia, kembali kepada-Ku dalam kemuliaan." Dibiarkan lé Allah selamat dari siksa kubur. Subhanallah. Beliau menghabiskan waktu untuk mendalami hukum-hukum agama Allah Subhanahu wa Taala. Uroe malam, meuduek uroe malam. Sehingga pun hana lé watèe keu peurumoh. Hana lé watèe keu peurumoh. Malam geuduek ikeue kitab, jok uroe ikeue kitab, seupôt ikeue kitab. Cuman beliau beranjak daripada, apa kheun, kamar pengkajian ilmu untuk melaksanakan ibadah salat maktubah. Lheueh neusalat kembali lom uroe malam. Karena ureueng inong kong hai geuteun teupeu. Mupék-pék ureueng inong teungoh-teungoh malam. Geujak lam kamba lakoe geuteungoh geubeuet. Kheun lé peurumoh. Nyan neupuliek tiep-tiep malam. Nyoe soe puliek nyoe. Nyan tem kali beudôh lé droen kadang-kadang na cit kan. Biasa jih bak-bak lakoe-lakoe nyang geutekuni saboh-saboh profesi ya. Karena terlalu sibuk mungkin, karena kurang peduli seolah-olah keu geutanyoe ureueng inong. Padahai kon. Adak meunuduek neupeungon nunggu mudah. Nyang keunan tanyoe biasa dirasuk, karena wajah ini kan dirasuki oleh syaitan. Nyang meunan jadi. Ni ingat, suatu ketika, ketika Nabi Allah Musa tu keuneuk jak marit keuneuk bak Bukit Tursina, di jalan kan bertemu dengan iblis, dengan syaitan. Neuhôi lé syaitan, "Wahai Nabi Allah," neudong lé. Teuh lé Nabi Musa, "Ada apa?" "Engkau kan iblis, peue ka peureulèe lôn?" "Ka meuseue meunoe lôn neutanyong, ho neujak." "Bak peue urusan? Utai-utai dan tanyong lôn, lôn kuroe na peutanyong ka." Nyang lé iblis meunoe. "Ka meuseue sekedar ingin tahu saja, anda ingin ke mana?" Geupeugah lé Nabi Musa, "Saya ingin ke Bukit Tursina." "Lôn keuneuk marit keunan Allah, peue na peureulèe?" Meunoe Musa kan, meunyoe memang tamarit ngon Allah, meusti tanyong di bak Allah, kamoe iblis-iblis nyoe sudah terlanjur ingkar kepada perintah Allah. Maka, hai Musa, seandainya kamoe-kamoe iblis nyoe bertaubat kepada-Nya, apakah Allah mau menerima taubat kami? Peue Allah geuteurimong taubat kamoe? Neukheun lé Nabi Musa, nyan biet-biet taubat atau neumayang? Biet-biet Musa, biet-biet kamoe keuneuk taubat, maka tanyakan kepada Allah, hai Musa, jika Allah menerima taubat kami, sesungguhnya kami dan bala tentara kami akan bertaubat sebenar-benar taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Berangkat Nabi Musa. Neumarit ngon Allah. Allah Maha Tahu ni, Maha Tahu. Geutanyong lé Nabi Allah Musa, "Ya Allah, bak rauh bunoe na meurumpok ngon Iblih." Geutanyong lé Iblih meunoe, "Seandainya mereka dan bala tentaranya bertobat kepadamu dengan sebenar-benar taubat, apakah Engkau menerima taubat mereka, ya Allah?" Neupeugah, neujaweueb lé Allah, "Musa, Lôn teurimong taubat Iblih, tapi punya syarat." "Peue syarat, ya Allah?" Ya, kita kembalikan kepada persoalan yang mendasar. Dasar mereka ingkar tidak mau sujud di atas perintahku. Uroe nyoe kembali lom perintahnya. Sujud bak kubu Nabi Adam. Meunyoe nyan ka ilakukan, ka lôn teurimong taubat. Neuwoe Nabi Musa, mantong neupreh lé Iblih barô. Lagèe nyan deuh kalon Nabi Musa neukheun lé Iblih, "Musa, kiban kira-kira jawaban, apakah Allah mau menerima taubat kami?" Neupeugah lé Nabi Allah Musa, "Iblih, ka lheueh lôn tanyong neupeugah lé Allah, neuteurimong." Seunang that Iblih ni, cukup seunang Iblih, ikét meuhaha. Ternyata masih ada peluang untuk kami kembali kepada jalan Allah. Neukheun lé Nabi Musa, "Wahai Iblis, tetapi ada Allah memberikan syarat." Ding lé Iblih, "Peue syarat, Musa?" "Ya, karena dahulu kalian ketika diperintahkan Allah geuyue sujud kepada Adam, kalian tidak mau kan? Maka hari ini sebagai syarat diterimanya taubat, kalian harus kembali sujud kepadanya." "Tapi Musa, Adam kan sudah kembali kepada Allah." "Ya, perintah Allah geuyue sujud bak kubu Nabi Adam." Peue peugah lé Iblih? "Bak kubu? Bak kubu? Meubak ureueng han kutem sujud, bak kubu teuh ka bangai that." Beungèh Nabi Musa. Ka lheueh kupeugah meunoe kan? Ka lheueh kupeugah kan? "Pertanyaan anda itu hanya membuang-buang waktu saya," kata Nabi Musa. Nabi Musa raya panyang. Di bawah rata-rata, di bawah ketinggian Nabi Allah Adam, meuyue bacut. Jadi Nabi Musa meunyoe neukalon Nabi Adam leubeh kureueng meunoe, meucangah. Tinggi that Nabi Adam. Maka karena ketinggian postur Nabi Musa, beungèh Nabi Musa keuneuk sôk Iblih. Ipeugah lé Iblih, "Musa, tapeumaáh lôn." "Hana maáh! Ka peuhék lôn, peue teuma ka kayue uroe nyoe ka pulok lôn lôn." "Musa, tapi saya akan memberikan imbalan kepada anda." "Peue teuma imbalan?" "Meunoe lôn peugah rahsia kamoe beujeuet-jeuet." "Beupeugah jeuet tajam." "Sebenarnya Musa kan, ketika anak manusia, anak keturunan Adam sedang dilanda emosi, emosional mereka sedang memuncak, wajah mereka disalut, dirasuki dengan wajah iblis." Nyoe rahsia yang diceritakan iblis. Makanya geutanyoe watèe teungoh beungèh nyan, icok manfaat beungèh geutanyoe, itamong wajah iblis, isalut wajah geutanyoe. Sehingga apabila kemarahan geutanyoe bacut, itu akan memuncak lebih tinggi. Bahkan meunyoe dalam rumah tangga terjadi pertikaian, permusuhan, atau cekcok antara suami dan istri, itu langkah-langkah yang akan dikerjakan iblis sampai mereka itu bercerai. Ma'uzubillah. Nyoe sebagai pelajaran. Maka ureueng syik lôn ketika teungoh beungéh nyan beutingat, bèk sampai jijok lé iblis. Kiban jalan tu secepat mungkin mengucapkan istighfar dengan lidah. Meunyoe amarah belum juga redam, teruskan istighfar sebanyak mungkin. Dia akan redam keudroe ureueng syik lôn. Maka ureueng inong atau istri dari Syekh Sibaweh bunoe, teuneudong bak ujong. Peue hana ilèe watèe keu lôn? Meunyoe memang hana watèe keu lôn, hanjeuet neuék ngon lôn, hanjeuet sapeue, keupeue cit neumeukawen ngon lôn? Ya, lé keudroe. Gulom lé kitab, geukhem lé keudroe ngon kitab. Seudangkan lé hak-hak peurumoh na. Mungkin ya, mungkin. Menurut istri beliau, mungkin waktunya lebih banyak digunakan untuk mengkaji ilmu Allah. Ureueng inong bèk beuleu ngon gaya, maksud jih. Maksud jih, nyan pih hati-hati ureueng inong. Tanyoe meunyoe peureulèe lakoe beuleu watèe ngon geutanyoe teungku, itu dampaknya dampak karu. Dampak karu. Pula ureueng inong nyang geuteumanyong ka meunyèe-nyèe, nyang habéh-habéh tu. Mesti taduek tanonton ngon suami deungon nonton TV kan. Kebetulan geutanyoe na asmara artis Syahrini ngon suami baru jinoe. Syahrini kan lagèe mumè, entah kacéh, entah hana, hana teupeue dia. Teungoh tanonton ngon suami nyoe. Aneuk miet ka jai gula tu. Dia di TV ni. Romantis lah nyang boleh jak, ha? Dirangkul istri nyang teungoh mumè nyang sayang, icôm lé bak talak peurumoh. Nyang ureueng inong kana bahasa tu. Maka jih ureueng agam kira-kira hana tapeureulèe, ya tipak bola-bola atong keudéh ureueng keudéh. Ni aduh bak keudéh, ya peuteumon droe kan? Tunduk i rumoh. Tanyong lé ureueng inong, "Ayah, kok mesra hubungan mereka, ya, dalam rumah tangga? Galak lagèe-lagèe nyan suami." Ni pikir dia keu meunan han lagèe keuneuk trong dia agam. Galak lagèe-lagèe nyang suami. Latih lagèe nyoe hana galak, berarti jih galak. Ka meunan kan? Romantis dah awaknyan. Akhirnya, sayang that di peurumoh. Tapi lôn ayah ka peuet ka aneuk bak droe, nonton bukan meunan. Ya, ka meulai, ya, ka meulai. Maka jih ureueng agam dan ureueng agam ini kamu nemu tentang pertanyaan, sang, ka lheueh jak WC kan? Ka peugah jih nyan, beuh? Peugah jih. Meunyoe jeuet jak WC, jak WC, meunyoe jeuet jak bak keudè, jak bak keudè. Beugadoh jih. Meuteutap bungong karu nyan. Hana peureulèe that watèe tanyoe ngon ureueng agam. Ubé keubutuhan teucukupi, selesai masalah. Nyang laén uroe aneuk, jak bak dapu, pakaian kuto, selesai. Hana karu lam rumoh tangga. Nyoe beuleu watèe ngon geutanyoe. Peurumoh Syekh Sibaweh geutuntut. Geupeugah bak suami geuh, "Memang engkau seorang syekh, pakar dan ahli dalam bidang nahu, benar. Tetapi bukan berarti kalian boleh menyia-nyiakan seorang istri. Lôn sidroe lagèe nyoe, idroe neupuliah nyan. Kiban lé nyong lôn." Mupèk-pèk uroe malam. Beliau tetap lagèe droe. Ileumèe Allah didalami terus. Suatu ketika, ketika Syekh Sibaweh diundang di majlis-majlis ilmu untuk memberi pengajaran dalam hal bagian nahu dan saraf, beliau berangkat. Alangkah terkejutnya beliau dan menangis teungoh sedih that. Watèe dua u rumoh neukalon apui ubé raya i likot rumoh. I likot rumoh ubé raya ubé apui. Neuplueng Syekh Sibaweh watèe neukalon inan peurumoh gobnyan teungoh geutiek-tiek kitab. Ubé na kitab Syekh Sibaweh geutot mandum, na'udzubillah, ya Allah. Nyang bak geudong nyan teungku, rhot teuôt beliau nyan neuklik seujadi-jadinya, ya Allah, brat that ujian keu lôn. Ubé na teungku meutuwah karangan-karangan kitab-kitab beliau, kitab ulama terdahulu yang beliau pelajari, semuanya dibakar. Itot di peurumoh. Nyang tinggai peue teungku? Tok ata bak jaroe nyan. Karena neuwoe seumeubeuet, kitab nyang bak jaroe nyan tinggai saboh. Ngon ié mata. Hana preh watèe trép teungku. Selesai padam kobaran api, langsung peurumoh neutaleuek deungon taleuek leubeh daripada lhèe. Inti jih hana peureulèe inong meunan nyang benci kepada ilmu pengetahuan agama. Cara jih teuka cara laén, tapi bukan cara demikian. Nyoe kejadian bak ulama-ulama terdahulu. Makanya kita harus bisa mengkondisikan, ya. Kiban kondisi rumah tangga. Oh, meunoe. Oh, lôn pih bèk that kukarat. Tapi suami teuh kuwoe he tu. Bèk that kuteumanyong, ya, hana peureulèe. Tatanyong nyang leubeh-leubeh sehingga suami, "Ya Allah, gohlom tapiôh," katanya. Memang listrik gohlom tabayeue, ié gohlom tabayeue, le that, laén-laén kredit Honda gohlom tabayeue. Tapi bukan berarti lagèe nyan jiwoe lakoe. Na neupuwoe péng leubeh ayah, listrik ni kan jeuet na. Rasulullah hana neupeurunoe meunan ni. Neukalon kiban Rasulullah. Kenapa mesti tacikot? Neukalon Rasulullah. Ya kan, di mana dakwah tetap demikian. Neukalon, karena laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Hanya pada diri Rasulullah lah itu yang beliau miliki suri atau contoh suri tauladan yang baik. Maka takalon kehidupan beliau. Peurumoh Nabi ramé, tapi hana pernah karu. Cara na atoe Nabi nyoe, hana pernah beungèh. Na pernah cemburu Khadijah. Watèe Khadijah ka neuwoe bak Allah. Cemburu. Nyang meunyoe cemburu itu memang ada hal kewajaran pada seorang wanita. Artinya dia kan takut kehilangan suami. Berat that galak keu lakoe. Maka jih biôh-biôh geupeuriksa lé HP lakoe, putra na nyoe soe, pane inong, segala macam nyoe. Nyoe WA ureueng gèt-gèt tu. Maka jih sigoe droeneuh ureueng agam, droeneuh ureueng agam. Ilôn nyang le that keunong bak panitia dakwah tu. Panitia-panitia dakwah, droeneuh bèk neupeuduek foto profil peurumoh droeneuh. Enteuk watèe deuh inan bak WA lôn, sangka ka lôn chat ngon ureueng inong, alah keu atoe masalah jadwal dakwah. Nyoe bahaya. Peuduek di profil droe tu, nama droe tu. Ma ureueng inong bloe ata droe saboh, bèk meucapluek keunoe. Asai ka lheueh that peue geutanyoe na cemburu nyan. Watèe seupeuninggal Khadijah radhiyallahu anha neuwoe bak Allah. Itu kan pernah Rasulullah watèe neuwoe nyoe lelah. Karena perjuangan Rasulullah berdakwah itu lelah. Uroe nyoe mudah, dakwah uroe nyoe mangat. Makanya ini karena ada siaran-siaran langsung nyoe, HP-HP entah na udép, entah na peue-peue deh. Nyoe neudeungoe, di mana pun kalian berada, meunyoe neuundang Teungku Putéh RK untuk dakwah, droeneuh panitia, meusti teukeudi u Aceh Selatan atau Blang Pidie atau di Abdya atau di mana saja, bèk neusewa atau neubooking hotel. Nyoe awai kon ka lôn bicara. Bèk neubooking hotel. Kon teuceu'ék, kon teuceu'ék. Watèe neuceurita lé Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh tu, meubrok-brok roi mata lôn. Mangat that ureueng dakwah uroe nyoe, mangat that. Teungku, tanggai 25 na watèe? Hana. 26? Hana. Padum nyang na, Teungku? Oh, nyoe nyang na yaitu bak tanggai 5 buleuen 10. Tuléh. Ho, Cumpeuen, Jrat Manyang. Nyan pakai. Gèt, siap. Dua uroe sigohlom acara geubèe teubi-teubi nyan. Teungku ka jadi. Uroe acara, Teungku ka neubeurangkat. Teungku hana ka trok, pokoknya dia A, nyang A hana teumé. Dia A, dia A, dia A, dia A. Beutajam itu Teungku, kayak pernah dia. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Gohlom 5 minit. Lôn peudiam HP lôn, 12 boh panggilan ka jawab. Nyang peue peugah, Bu, bèk neubooking hotel panitia. Watèe Teungku perbandingan dakwah uroe nyoe, Bu, di ijak tanyoe dibooking, dijadwalkan. Ketika taneuk trok bak teumpat tanyoe dikawal, dijaga, dihormati, dipeumulia, tamong ibu-ibu, ibu-ibu cukup mangat-mangat, watèe tajak dipersilahkan, dakwah lagi keu nan. Hai, menurut masa benar ya, tapi setidaknya adalah sedikit saja seperti perjalanan beliau, getar-getir perjuangan beliau itu benarlah terasa di sapo. Karena ilôn sering dibooking hotel daerah Banda Aceh pernah, di Abdya, Blang Pidie pernah. Tapi lôn tulak. Baroesa di Aceh Selatan, di Aceh Jaya, di Calang. Karena beungèh panitia. Karena kan anggaran-anggaran Pemda, ya. Awaknyan memang ka jipeugah meunan, "Teungku, nanti kita bawa ke hotel, booking." Ilôn mau jih bèk, meusti jih ka sempat neubooking, ambil balik. Péng nyan cok balik, Teungku, ungkoh bayeue hotel nyan, péng nyan jok ju keu aneuk yatim, jok keu dayah, jok keu pembangunan masjid, ke mana saja. Karena lôn, 2015 phon lôn jak pidato, Teungku, mengambil arahan ilmu-ilmu yang ingin untuk lôn sampaikan, bak Abu Tu menjelaskan perjuangan Nabi itu cukup getir, sedih. Pakon uroe nyoe memang itu tidak salah ya, penyediaan oleh panitia, tapi beda. Keu lôn bèk, keu lôn bèk disewa-sewa hotel-hotel nyan bèk. Takot tu kalau disewa lôn hana éh. Karena tempat éh lôn nunggu jeunteng bak supir. Meunyoe kon bak SPBU, ka keu bak nasa-nasa Tuhan. Bak meuseujid-meuseujid nyan, nyan lah, nyan lah, bak bantu-bantu brok. Meunjai keu ureueng, ku putéh ka. Oh, meulée nyoe ureueng lalu. Nyoe droeneuh peubuet inoe. Istirahat dah inoe. Hai teungku keujeuet inoe. Na brat inoe, hai Rasulullah na nyoe droeneuh. Rasulullah minggu luar biasa. Ngeudeh dakwah di kota Taif, sering neudeungoe kisah. Hana iundang, hana iundang. Neujak Nabi ngon para sahabat. Neukalon ureueng inong meutumpôk-tumpôk lagèe nyoe, neucok aneuk batèe raya, saboh neupeuduek lé Nabi nyoe, neuék u ateueh nyan, geuserukan, "Kembalilah ke jalan Allah, ayuhan nas, ayuhan nas." Teungoh ayuhan nas aneuk batèe geupông, geureumah bak peulipis Nabi nyoe. Beureutoh mi, kon sekedar keunong luka ataupun keumong, kon, beureutoh. Beungéh malaikat Jibril pun neupeugah, "Muhammad, takheun o sigoe, takheun o." "Untuk apa, Jibril?" "Dubnoe tapeugah agama, tapeuseulamat umat, tapi ini balasan mereka, kurang ajar." Geukheun lé malaikat Jibril, "Takheun o sigoe Muhammad, ulôn lungkôk keudéh kota Taif." Neupeugah lé Nabi, "Jangan, Jibril, jangan." Neuleueng jaroe Nabi meudoa, neukalon kiban gaséh sayang Nabi. Neuleueng jaroe nyan teungku neumeudoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kaumku, kepada umatku. Sesungguhnya mereka belum mengenaliku dan tidak tahu apa tujuan penyampaian dakwahku. Nyan doa Nabi. Sampai neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, awaknyan cit klo-klo mandum nyan, hana peue klo bak yah, eunteuk gèt bak aneuk." Neutamah lé malaikat Jibril, "Man meunyoe yah iklo aneuk kon tungoe?" "Hana peue yah klo aneuk tungoe, gèt bak cucoe," neupeugah Nabi. Trok haba Nabi. Meusidroe pih hana ureueng nyang hana jimeuiman kepada Allah dan kepada Rasul-Nya di kota Taif. Bahkan mereka membuat acara penyambutan ketika Rasulullah datang, luar biasa. Nyoe meunoe dakwah dalam perjalanan. Maka jih kon mudah-mudah that. Ketika watèe neuwoe Rasulullah, karena hék lam dakwah. Aisyah radhiyallahu anha, karena Rasulullah nyan hana neumadu, hana tamah peurumoh ketika droeneuh Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha mantong bersama Rasulullah, nyan hana neumadu. Walau droeneuh nyan janda, tapi jeuet keu peurumoh Nabi serba komplit, komplit that. Jadi sepeninggal Khadijah ka neuwoe bak Allah, ka neumenikah dengan Aisyah radhiyallahu anha. Teungoh neuduek nyan, Nabi geutanyoe leulah karena kecapean. Seketika neukheun lé Aisyah, "Rasulullah, reubahkanlah ulèe keunoe laju mueng lôn." Neupeureubah. Teungoh neupeureubah-peureubah meunan, tiba-tiba mata beliau terlelap, teupet mata Nabi. Tapi Nabi bukan tertidur, wa qalbuhu lam yanam. Nyan teuingat, wal ainu qad na'asat. Nabi hana pernah teungeut nyang na teupet dua mata. Hati Nabi tetap selalu mengingat dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan watèe saat nyan meudoa, tiba-tiba rhot ie mata Aisyah radhiyallahu anha, rhot ateueh mieng Rasulullah, teukeujot droe nyan. Ban neubeudôh lam teukeujot nyan Nabi meusebut nama Khadijah. Ya pastilah tersinggung istrinya, Aisyah tersinggung. Langsung hana gèt lé wajah nyoe. Rasulullah cukup carông karena kecintaan beliau. Neutanyong lé Nabi, "Aisyah, pakon tiba-tiba wajah berubah?" "Ya Rasulullah, sampai hati droeneuh. Padahal istrimu itu sudah lama meninggal, ka wafat. Sekarang jelas istrimu itu cuma saya. Pakon ketika teukeujot meunoe, tidak terucap pada lisanmu itu Aisyah binti Abu Bakar. Kenapa Khadijah binti Khuwailid? Kenapa?" Tersenyum Rasulullah. Artinya beliau paham bahwa Aisyah cemburu. Wajar. Neupeugah lé Nabi, "Aisyah, janganlah kau banding-bandingkan diri istimewanya Khadijah dengan wanita manapun, hanjeuet." Peue maka leubeh that dia kan janda. Beutôi, beutôi. Tetapi kata Aisyah, perlu engkau ketahui, kata Rasulullah, andai kata neupeusapat ubena na ureueng inong lam donya nyoe dibandingkan dengan Khadijah, sesungguhnya saya lebih memilih Khadijah. Kenapa? Neukalon Aisyah, di saat pertama saya menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala, saya diangkat sebagai rasulnya Allah. Hana meusidroe manusia nyang patéh keu lôn melainkan Khadijah. Khadijah yang terus menyemangati saya, memberikan saya itu dukungan, support, sehingga saya terus berada dalam kebugaran, semangat dalam mendakwahkan agama Allah. Itu doanya Khadijah. Dan ubena harta-harta Khadijah semuanya dia sumbangkan kepada agama Allah Subhanahu wa Taala. Hana soe gantoe nyan inong nyan peugah bak gata. Walau ubena inong lam donya tapeusapat Aisyah. Peuna beungéh Aisyah tadi deungoe meunan meutuah, beliau pun tegar ni, tersenyum. Artinya apa? Watèe Islam ka jaya, Ibu, baru dengan Aisyah. Watée mantong geutar-geutir nyoe perjuangan, Khadijah lah yang menjadi pensupport utama kepada Rasulullah. Mi, Khadijah pernah menangis. Neuklik mi meudua, nyan ié mata meudrop-drop roh até Rasulullah. Geutanyong, "Ya Rasulullah, Khadijah, apa yang membuat engkau menangis? Peue lé nyoe?" "Hai Khadijah, lôn teupeue Khadijah," kata Rasulullah. "Dilée gata adalah saudagar kaya di Makkah. Gata jai that harta, engkau itu disanjung, bahkan dipuji di kalangan penduduk kota Makkah. Droeneuh dianggap ureuëng hebat, engkau dihormati, Khadijah. Tetapi setelah engkau menikah denganku, orang-orang mulai mencacimu, mencemoohkanmu, hai Khadijah." Lôn teupeue nyan, Khadijah. Mandum ureuëng peuremeh gata, harta-harta gata telah habis, wahai Khadijah. Seolah-olah engkau sudah tidak ada harganya di mata saudagar-saudagar lainnya. Neukheun lé Khadijah ngon ié mata, "Umi, wahai Rasul Allah, benar apa katamu. Tetapi diriku merasakan kebahagiaan ketika semua ini telah terjadi. Andai ata nyoe hana terjadi lom, engkau tidak menikah denganku, wahai Rasulullah, mungkin tidak sebahagia ini diriku. Teuma harta-hartamu kan sudah habis, Khadijah." "Benar, ya Rasul, benar. Habisnya hartaku itu kembali kepada jalan Allah. Karena Allah menitipkan harta, geuyue peuduek bak jalan Allah. Ya Rasul, kon harta lôn, milik Allah, kembali saya serahkan di tangan kekasihnya, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk memperjuangkan agama Allah. Ya Rasul, lôn teungoh sakét, ya Rasulullah. Andai kata lôn awai lôn woe bak Allah, harta lôn hana lé untuk peugah agama Allah, untuk perjuangan tidak ada lagi, wahai Rasul. Ya Rasul, meunyoe lôn ka meuninggai, neukueh kubu lôn, ya Rasul. Ketika engkau berdakwah, mendapati satu lembah yang engkau harus menyeberang, neupakée teudeung rhueng lôn keu tutoe droe nyang peugah agama Allah." Geutanyong lé Rasulullah, "Aisyah, demikian pengorbanan Khadijah, patutkah engkau cemburu kepada dia?" Seungab Khadijah meutuah malée ngon Rasulullah. Demikian, maka di dalam rumah tangga mi, secemburu apapun kita, tanyakan baik-baik. Lam masyarakat, ini akhlak yang diajarkan Rasulullah. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Lôn neuutus lé Allah, kata Rasul, semata-mata untuk pada sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang mulia Sa'ad bin Abi Waqqas. Beliau istimewa. Kita tahu ada urutan sahabat-sahabat yang dijamin surga oleh Rasulullah. Dijamin. Suatu ketika, ada majlis ilmu, majlisnya Rasulullah dengan tumbeuet. Lagée nyan abéh beuet, Teungku. Kan beudôh nyoe keuneuk mumat jaroe ngon teungku. Tapi Rasulullah lagée nyan beudôh teungku neudong di amoe. Para sahabat juga ikut bangun. Ketika Rasulullah mengucapkan pada lisan mulia beliau, "Yatlu'u alaikumul ana rajulun min ahlil jannah." Leubeh kureueng meunyoe bahasa geutanyoe meunoe. Wahai sahabat lôn, sebentar lagi akan melintas seorang laki-laki, di mana laki-laki tersebut ialah ahli surga atau dijamin tamong surga. Nyang meunan lah leubeh kureueng kalimatnya. Jadi karena penasarannya para sahabat tu, geukalon kiri kanan, soe teuma. Kenapa Rasulullah han geutunyok salah satu di antara kita? Kenapa? Sesaat lagi akan melintas seorang lelaki, itu ahli surga atau jaminan surga. Penasaran para sahabat, geukalon. Tiba-tiba neulewatlah Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya. Mata sahabat mandum mata Sa'ad bin Abi Waqqas. Ada keistimewaan apa pada beliau? Sahabat tentunya bertanya-tanya, "Peue treuk ka leubeh cara nyan? Pakon dijamin surga lé Rasulullah? Peue treuk?" Kheun sahabat laén, "Kita tunggu beberapa hari kemudian. Padub-padub uroe ukeue cit takalon kalimat yang dikeluarkan Rasulullah, apakah ada perbedaan? Peue na meugantoe?" Singoh keujadian lom. Lheueh seumeubeuet, tapi watée nyoe, keunan watée istirahat menjelang salat zuhur, neubeudôh Rasulullah kembali beliau mengucapkan dengan kalimat yang sama, "Yatlu'u alaikumul ana rajulun min ahlil jannah." Kheun sahabat, ka dua goe, ka dua goe. Tapi tetap kepada orang yang sama, Sa'ad bin Abi Waqqas. Keu lhée goe nyoe keujadian. Sehingga para sahabat bukan tidak terima tu. Yang namanya keputusan dari Rasulullah itu adalah wahyunya Allah. Siapa yang tidak terima? Tapi setidaknya kita kan dibuat penasaran, apa yang membuat Sa'ad bin Abi Waqqas itu lebih dalam pandangannya Rasulullah sehingga diberikan jaminan syurga. Pasti semuanya demikian. Itu yang ingat. Ini pasti ada lebih. Nah, lebih. Maka sahabat yang pakat-pakat, kiban cara tatanyong teuma nyoe, nyang tatanyong meunan teuh sang-sang lagèe han tateurimong pernyataan Rasulullah. Neukheun lé sahabat laén dudoe, "Bagaimana kalau kita datangi rumah Sa'ad bin Abi Waqqas? Tajak u rumoh, takalon, kadang-kadang dia diberikan amalan yang khusus oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kheun sahabat laén, "Kalian jangan berburuk sangka. Rasulullah tidak pernah memilih di antara kita dan peukheun pandang bulu atau akan geubri leubeh bak sidroe. Tidak, Rasulullah berlaku adil." Kheun sahabat laén, "Kita buktikan saja. Memang kita tidak menuduh Rasulullah, tapi jak potran na leubeh." Beudôh sahabat bunoe, ureueng chik nyang tuha nyang berbahagia, jak keudéh. Poh 7.30 malam trok bak rumoh Sa'ad bin Abi Waqqas. "Assalamualaikum." Lhèe neujan sahabat Nabi nyang mulia. Neubuka pintoe lé Sa'ad. Sa'ad bin Abi Waqqas pastinya terkejut. "Ada apa gerangan kalian datang kemari?" "Peue na, wahai Sa'ad, apakah engkau melarang kami untuk bertamu ke rumahmu?" "Oh, tidak. Rasulullah tidak mengajarkan yang demikian. Ulôn droeneuh ka trok, lôn persilakan sebagai raja. Masuklah, masuk. Tamong." Tamong tu. Teungoh duek-duek, sahabat masing-masing punya aksi, ya, punya tujuan apa ke, kinerja masing-masing lah. Nyang sidroe lu meudeh, peutrai peugöt Sa'ad, blah deh peutrai, blah deh madu, mata langsung seson. Sa'ad seperti biasa tu. Andainya memang ada piaraan unta di belakang, neucubit Sa'ad, ambil makanan, jok makanan unta, kata, dia biasa. Jadi, sahabat pun semakin heran. Hana goe istimewa amalan yang dilakukan Sa'ad bin Abi Waqqas. Sebenarnya ada apa? Ilôn keunoe hai teumé ilôn, jeuem ka poh 12. Ka poh 12 malam. Neutamong Sa'ad bin Abi Waqqas neutanyong bak para sahabat, "Apakah kalian rencana bermalam atau menginap di sini?" Neukheun lé sahabat, "Peue taperkenankan, wahai Sa'ad? Kalau tidak juga tidak apa, kami akan kembali ke majlis atau ke masjid untuk beramal, solat sunnah, solat malam, untuk tapreh watèe suboh." Neukheun lé Sa'ad, "Kalau memang kalian senang dengan kondisi rumah lagèe nyoe jeuet, silakan istirahatlah. Bèk éh bak ruang tamu, bah lôn nyang éh ruang tamu, lôn droen tamong u dalam. Demikian Rasulullah mengajarkan kita, bukan?" "Oh, betul. Tetapi jangan, Sa'ad. Engkau, ilôn lagèe biasa, tamong lam kama. Bak kamoe na ruang tamu, ilôn éh." Ka keuh keujadian, 12.30 malam. Pintoe ka tutôp, pintoe kama, Sa'ad di dalam. Sahabat mulai seson. Peugah lé sahabat nyang gaboh, "Tabeudôh talueng, talueng. Kira-kira han salah ngon Rasulullah talueng gob teungoh-teungoh malam." Kita kan penasaran, cuma sekedar ingin tahu. Keu tateupeue mantong sedang apa dia? Apakah dia sedang beramal dengan ayat atau amalan-amalan khusus yang diberikan Rasulullah? Kan tujuan kita baik. Beudôh sahabat tu, belum. Beliau seperti biasa. Memang sunnahnya Rasulullah, Ummi, watèe teungoh éh malam, tueng udhu, Mi. Nyoe beuingat. Dan para suami, watèe teungoh éh malam tueng udhu. Apabila lheueh tueng udhu nyan neuéh malam nyan meuninggai droeneuh bak Allah, neubri nilai spesial, yaitu pahala syahid diberikan Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, Teungku, teuka éh malam nanti kan teupèh ngon peurumoh, Teungku. Teupèh ngon peurumoh bak teuwudhu, Teungku. Bak teuntang taéh nyan tanyoe ka geukira lé Allah ureueng nyang éh dalam keadaan berwudhu. Kelebihan yang kedua, ureueng nyang éh dalam keadaan berwudhu, Teungku, sihé han keunong. Nyoe geutanyoe teungoh berhadapan dengan sihé yang luar biasa, Teungku, marah awak nyoe. Ikirém santet guna-guna, udah burung, Teungku, nyoe teungoh marah lom, Teungku. Karena kita kan nyoe akan kembali kepada masa jahiliyah lom. Maka jih sigohlom neuéh tueng udhu lé. Tueng udhu, ngon geujaga lé Allah. Kenapa? Allah adalah Zat yang Maha Suci. Allah mencintai orang-orang yang dalam keadaan kesucian. Ya, suci deh. Oh, umpamanya kita nyoe jima, berhubungan suami istri tu, bèk langsung neuéh di mana, neutreun. Beureuwudhu ilèe. Lheueh wudhu baru jak éh. Ka lagèe nyang teujaga lom, geujaga lé para malaikat-malaikat rahmat atas perintah Allah Subhanahu wa Taala. Wudhu. Ka, Rasulullah mengajarkan kepada para sahabat. Maka ketika sahabat bunoe neulung Sa'ad bin Abi Waqqas, sedang apa beliau? Beliau sedang berwudhu dulu. Mikir sahabat, Sa'ad sedang wudhu. Kalau wudhu kan sama, dan tanyoe pih tateupeue nyan kan sebelum tidur, kata Rasulullah sunat tu berwudhu. Nyan tanyoe pih tateupeue nyan. Rasulullah, Sa'ad tu, nyoe, ini boleh kita praktekkan. Mulai malam ini boleh kita praktekkan untuk mendapatkan nilai lebih menjalankan sunnah Rasul ataupun sunnah para sahabatnya. Nyoe Sa'ad ni keu barat, kakinya bersila, nyoe meunoe. Keu barat, neudeungoe. Sahabat mendengarkan, mendengar, tapi tidak kedengaran. Ucapan yang diucapkan Sa'ad hana geudeungoe, ya. Geudeungoe. Lagi-lagi deungoe doa. Jadi deungoe doa, doa apa? Deungoe, hana. Hana trép deungon tu, geurahô muka. Nyang geuteumé meunan itu, geupeubah lom muka tadi. Ubé nyoe lagèe sunnah Rasulullah kan, bukan jadi bunoe. Lagèe posisi jenazah. Watèe reuek peue ka deungoe bak map. Komen. Reuek peue. Peue ka deungoe bak map. Umi, kan posisi kan sunnahnya kan ke lambung kanan, lambung kanan, nah, kan bumi di mana? Nyoe jaroe nyoe ni kan di bawah pipi ya, nama. Sigohlom jaroe nyoe diletakkan di bawah pipi, nyoe meunoe, neugeuntèe pada jaroe nyoe dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Lam hati cukup dengan menyebut Allah, Allah, Allah. Walau tidak terucap akan makna bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Padum dulu? 20 tahun. Rot. Kali agak rot. Aceh hari ini sedang krisis moral, akhlak. Leubeh. Nyoe peue lé? Sehingga kepada barang. Oh, icu-icu saboh nyoe, icu-icu saboh jih. Tanoh-tanoh ya? Komen macam apa kata dia, mak mak pe deh. Bagus. Maka dengan membaca 20 sagoe Bismillahirrahmanirrahim ketika keadaan dalam berwudu, senantiasa Allah memerintahkan para malaikat untuk menjaga tidur kita. Bukan hanya kita, juga harta benda yang akan jaga. Nyan andai kata na sidroe pancuri tu, nyoe keramat ulama Aceh. Kenapa? Banyak amalan-amalan yang mereka kerjakan ketika hendak tidur. Beramal, maka ureueng sidroe lheueh 20 sagoe nyan. Demikian para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana geucuri buat kelebihan sangat. Malam nyan sahabat geuteumanyong kiban cara manyong. Cara laén, dah keren, dia dah tanyong langsung. Meunyoe nyoe hana teupeu nyoe. Peucit-peucit tong ka. Macam kita sama-sama ke majlis, ke masjidnya Rasulullah. Kita tanyakan kepada beliau. Kira-kira 15 menit kita saat awal. Nyan meunyoe awai jaga suboh boleh kalian praktekkan. Yang pertama, kan tadi sudah berwudu, kita baca bismillah. Tamat tentang hati, tentang jantung nyoe, manut. Jaroe tunjuk nyoe, ya, jaroe tunjuk. Anda bisa mendapatkan satu pelanggan baru dari peninjau live khusus pelanggan. Karena puténg nyoe, kita bukan ada dia. Puténg nyoe, dua ni ada jaroe meunoe dua, meunoe, neupeuduek yue puténg susu tanyoe meunoe. Nyoe ka tepat tanyoe letak. Watèe ka letak meunoe, ka neupeuduek buleuen nyoe meunoe. Ujong nyoe, bukena yue nyoe, nyoe meunoe. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Neupeuet mata, neuseubut Allah lam até, neupeugah, "Ya Allah, neupugoe lôn, ya Allah, watèe keuneuk iba kuboh. Meunyoe han jaga, neubèe lôn, neutampa lôn." Ka lheueh lôn tes. Jaga, seolah-olah lôn mi ka dua bak Allah, abi ka dua bak Allah. Allahumma fir lahum keduanya. Dia duduk dengar ayat. Kadang dia lemak kiban dia. Ha? Beumangat lemak, beujiôh tak lupa. Meunyoe ma dia tu, dia bangkrut dia. Dia. Sang-sang lagi beli manusia. Ban jaga lagi nak. Ya Allah, ketujuh lagi nak. Ya Allah, jarang that droeneuh nyang puwoe lôn, kadang kami puwoe dijaga. Nyan demikian manusia, nyan dijaga. Cara untuk puwoe. Tapi tak ada ni, Bu. Ni ingat, ya Allah, terima kasih, melalui lôn, ya Allah. Karena lé geutanyoe malam nyan hana ingat lé geutanyoe, teungoh na beudôh. Nyoe bahaya, ini perlu kita pertanyakan pada diri kita. Teungoh malam, bukan hanya mendengar. Saya tidak mengklaim kalian itu sedang dilalaikan oleh gadget, tidak. Nauzubillah. Termasuk ureueng muda. Lalai tanyoe teungoh malam, teungoh main HP. Bahkan, droeneuh hai para pemuda-pemuda mandum, dijaga. Neuk nyan ada teungoh-teungoh malam, akai nyang geucam, ya Allah. Nyang hana sôk bajèe di dalam, misi na. Siapa nyang neuk mata dan guna budak lom di Allah nyang neuingat. Nyang jadi hana lé budak baru Allah. Akhé daripada udép droeneuh, neupet mata seuleuheue dalam kemaksiatan dan dalam kezaliman kepada Allah. Nauzubillah. Maka para sahabat geubeudôh oleh Sa'ad bin Abi Waqqas, dan sahabat yang kini yang bak-bak. Ka nyoe, nyoe keuluwa. Nyoe keuluwa. Mudah-mudahan kita harap semua saja ada di ruang masjid. Nanti bak awai Rasulullah dan tanya mana itu. Maka beudôhlah sahabat mandum mereka bersila. Timong jak-jak bak raku, bak raku jak. Sahabat-sahabat pula karena masih penasaran yang mereka, ayo, dibaca. Tanyakan langsung kepada yang bersangkutan. Beudôh meriam lagak. Nyoe arak jua. Nyoe pada meulo arak jua. Mana? Itu masjid itu sudah ada Rasulullah. Tapi mana berani dia? Betul tak saya merasa Sa'ad bin Abi Waqqas belum? Boleh dia nak biasa. Nanya dulu. Oh, bukan dia. Bukan, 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 bukan. Sahabat dia memang tak bulat cara pikiran. Sa'ad. Ada. Ada. Hah? Nyoe, dengan segala kerendahan hati dan lagi maka kan bukan lain. Yang pertama, itu timbul kecurigaan, ya. Saya mohon maaf. Bak lôn curiga, ada apa kok tiba-tiba ureueng droeneuh lagèe jawab? Yang curiga. Tetapi lôn lapangkan saja. Tapi tengok dari para nyoe, kembali. Sang-sang lagèe na nyang dan jini na. Bukan. Itu sahabat sebenarnya. Beberapa hari yang lalu, sebelum engkau hadir di majelis ilmu, kira-kira 3 minit itu keuneuk dalam keuneuk tempat duit. Itu Rasulullah sempat mengucapkan kalimat-kalimat yang begitu sakral. Neutanyong lé Sa'ad, kalimat apa yang diucapkan Nabi? Rasulullah dengan sengaja mengucapkan, "Yatlumul ana, alaikumul ana rajulun min ahlil jannah." Neukheun lé Sa'ad, "Apakah itu untukku?" Ya. Bahkan setelah Rasulullah mengucapkannya, selang beberapa detik, engkau pun muncul, Sa'ad. Dan bukan pada satu hari, bahkan berkali-kali. Sampai kedua dan tiga hari berikutnya, itu Rasulullah masih mengucapkan kalimat yang sama. Neukheun lé Sa'ad, "Takkan salah ulôn, han salah Sa'ad. Jujurlah Sa'ad kepada kami. Sebenarnya amalan apa yang engkau kerjakan sehingga Rasulullah memberikan pangkat kepadamu, dijamin kepada surganya Allah? Memang kami iri padamu, wahai Sa'ad. Akankah engkau biarkan kami yang di luar surga engkau sendiri yang masuk?" Neukheun lé Sa'ad, "Tidak demikian, wahai sahabat yang mulia. Kita semuanya mencintai Rasulullah tulus dalam hati. Kalaupun saya dijamin oleh Rasulullah untuk tamong dalam surga, kalian apa pulangnya? Lôn dijamin, gata-gata walaupun hana dijamin, tapi kalian itu jaminannya juga dari Allah." Tamong cit. Mungkin dia para sahabat sangat jujurlah kepada kami, kan sahabatmu juga. Neupeugah bak kamoe, peue nyang na amalan lé. Berkali-kali neuucapkan lé Sa'ad, "Hana, bukan Allah, hana." Apakah Rasulullah na geujok amalan leubeh? Hana, demi Allah. Adil, apa yang diberikan kepada kalian, itu yang diberikan juga kepadaku. Sahabat sampai kabeh kalimat terakhir neukheun lé sahabat, "Sa'ad, lalu apa sebabnya engkau mendapatkan kemuliaan tersebut?" Neupeugah lé Sa'ad, ini pelajaran buat kita semua, ya. Bukan hanya kepada pendengar, terutama kepada lôn yang menyampaikan. Bungo. Bungo. Tableuk mata. Beurangkasoe kan HP dia. Nyan beurangkasoe. Nyan tanyoe, peurumoh di samping, peurumoh. Ban jaga, meupeurumoh hana meuko lé HP. Sang-sang penting. Memang le that proyek. Bak meuteumé api, bak meuteumé idong nyan lé phon. Nyan tabeuet phon ka desya di manusia, ka lam dosa, ka geubi teumuléh lom malaikat. Habéh-habéh desya nyoe. Desya dari phon tabeuet mata itu terus berputar harinya, pagi, siteungoh cot uroe, cot uroe imam, siteungoh seupôt, paih seupôt, mugreb lom. Pernah tidak kita membuat introspeksi, semacam introspeksi diri? Kenapa? Hasibu qabla an tuhasabu. Hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau dihitung oleh Allah. Itu ingat. Tahitong tu, ya Allah, dari bunoe-bunoe lôn beudôh. Ha, saya bergelut di tengah-tengah masyarakat, banyak ucapan yang saya keluarkan, banyak kegiatan yang saya kerjakan. Apakah na teupeh gob? Peue na rôh sakét até gob? Peue na mucok atra gob? Nyang neurenungkan ketika keuneuk tutôp mata malam. Demikian pelajaran yang diceritakan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Karena banyaknya dosa dalam keseharian penuh, malam watèe neuéh lôn yo lé Sa'ad. Lôn yo atra nyoe. Kadang-kadang teuh malam watèe lôn éh, lôn hana beudôh lé kaluwa bak Allah. Bèk sampai ureueng meudesya ngon lôn dan bèk lôn pun meukumat desya ngon gob. Ikheun lé para sahabat, lalu apa yang kau kerjakan? Peue nyang tapeugah Sa'ad? Lôn, sigohlom lôn tu'oh wudu, lôn duek keu mata. Lôn meudoa, lôn lakèe bak Allah. Ya Allah, dari bunoe-bunoe lôn beudôh, ya Allah. Sungguh banyak dosa yang dipandang oleh mata, didengar oleh telinga, diucap oleh lisan lôn. Ya Allah, lôn keuneuk éh, ya Allah, malam nyoe neubri mata, ya Allah. Kalaupun uroe nyoe habéh umu, habéh raseuki, trok ajal lôn keumbali bak Droeneuh, berikanlah pengampunan kepadaku. Demikian orang-orang lain yang sempat menghinaku, mencaciku, jiupat lôn, jigibah ateueh lôn, ya Allah. Dengan segala kerendahan dan ketulusan hati, saya memaafkan beliau, mereka-mereka semuanya, dunia dan akhirat. Ya Allah, saya kembalikan kepadamu untuk mengampuni dosa-dosa mereka yang punya kaitan dengan saya. Jangan Engkau ikatkan mereka dengan dosa di negeri akhirat. Bila diampun lé Sa'ad, baru neukeurubah dulu. Artinya, bèk meukumat gob ngon geutanyoe, tanyoe ngon gob inan beuseuleusoe. Nyoe keuh nyoe geureubok pangkat jaminan syurga daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Le lom cara-cara untuk tateupeue tanyoe peringkat lagèe nyang ajarkan lé Rasulullah mudah. Ureueng mita seudeukah nyang uroe nyoe na peugah pengumuman, yaitu na neuk bangun rumoh aneuk yatim, ureueng lôn sinan. Rasulullah geupeugah, "Droeneuh nyang sayang keu aneuk yatim, meunoe singoh Rasulullah." Kenapa? Rasulullah aneuk yatim lagèe piatu. Yatim piatu. Nyan teungoh tarayakan uroe nyoe tem duek hinan miet dua. Karena kon karena keulong, kon karena gob that lôn peugah haba meunasaran, kon. Karena terbawa daripada kepribadian, sepak terjangnya Rasulullah. Itu kan hati kita menandakan cinta kepada Nabi. Nabi itu anak yatim. Nyoe karena cinta ke Nabi. Nyoe hana sia-sia bukan ini. Demi Allah, malam nyoe hana sia-sia ini. Semua ini akan diperhitungkan kelak dan Rasulullah akan merupakan Rasulullah, soe nyang bersedekah kepada aneuk yatim, aneuk yatim luar biasa. Banyak lom biasa aneuk yatim nyang merah. Maka pada suatu ketika, hana mungkin, hana mungkin tak jauh dari saboh sahabat tu, bibina yang nanti. Kan Rasulullah banyak kisah-kisah beliau itu diajarkan kepada istri dan sahabat-sahabat beliau. Saboh uroe, "Ma, Ma, nyoe na laju biu nyang media dari pada nyang contoh nyang dunia." Ya Rasulullah.